Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Baadiŋ Gambiyankoolu, ka ali kontoŋ, ali too kendoo, n na ali kontoŋ kendoo la. N na ali baadima Alhaji Adama Aya Radio Spin Banko Council saatee kono bii, July karoo tili 21 la, meŋ taata beŋ Alamiso fee, ɲinaŋ saŋo 2022. Ka ali kalamutandi ko ali be n je kaŋ n na YouTube channel o, ɲiŋ ne to niŋ ali dunta, ali ye subscribe, aniŋ ali ye n follow, ali ye a share ali kanunteolu niŋ ali baadiŋolu ye. Aniŋ n na Facebook page olu fanaŋ bee to daameŋ n be jee to currently, ɲiŋ dinkiraalu bee to. Wo kamma la n baadiŋolu, komeŋ ŋa naa duŋ kibaaroolu kono, meŋ santeŋ sintita n na newspaper bundaalu to, meŋ update online, bari ntolu be bankoo ye banta la, bari komeŋ n na service o ɲiŋ ka a soto naŋ ka bo naŋ Gambia le. Wo kamma la, n si naa ŋa futa jee to ŋa kibaaroolu bondi naŋ jee ka i futandi ali la, komeŋ luŋ wo luŋ talata a ke la ɲaameŋ. Niŋ n bota wo to, n si naa duŋ kibaari kuŋolu kono, aniŋ fanaŋ kibaaroolu faŋo meŋ fintita i kono, i ka a fo meŋ ko details olu. So, ka a fo ali ko, ka ali bisimilahi. Ali sii, ali ye n lamoyi, n bi naa meŋ saata la ali ye. So, ɲiŋ ne mu n lafita ka meŋ futandi ali ma sansaŋ teŋ. So, ŋa naa saayiŋ ŋa continue kibaari kuŋo la, niŋ n bota wo to n si naa duŋ kibaaroolu faŋo ɲiŋ kono. Kibaari foloo meŋ fintita Standard Newspaper, wo le mu ko, will the new pay system take effect this month? Komeŋ i ko i ye joo kutoo meŋ londi fo, i be ɲininkaaroo la de, moolu le be ɲininkaaroo la fo, a be dati la ɲiŋ karoo meŋ be a kono teŋ. Niŋ n bota wo to, Gambia Armed Forces is non-tribal and staying out of politics. Gambia la soojari kundaa ɲiŋ mu dinkiraalu ti daameŋ i ko itolu i maŋ sii loŋ, aniŋ fanaŋ i daa maŋ tara politikoo kono fereŋ, i ye meŋ yitandi. Niŋ n bota wo to, SRN, wolu fanaŋ ye londiroo ke feŋ ne, i ka a fo meŋ na oxygen plant in Kiti, Kiti saatewo ɲiŋ to oxygen plant i ye wo le loo jee to komeŋ ɲiŋ mu foɲo doolu ti meŋ i ka a ke botuloo kono i ka a fo oxygen. So niŋ n bota wo to, Assembly hear petition on GPA corruption allegation. I ko n na député buŋo ye i lamoyi petition o meŋ ye a ke puru Gambia Port Authority i la corruption allegation o ɲiŋ na, i ye i lamoyi a kuwo ɲiŋ na le, i bi naa juubee le ka a ke ɲaameŋ. I ko RE, wo le mu, wo de ŋa a juubee report. RE, the Gambia government cautioned citizens not to interfere in the due process of the law as Bob Keita's case resumed Thursday. Komeŋ i ko niŋ i naata a juubee report o ye meŋ bondi, ko mansakundaalu diyaamulaa ye meŋ fo ko i be dandalaaroo ke kaŋ puru muŋ na doroŋ moolu kana i daa duŋ kiitiyo meŋ be taama kaŋ. Niŋ i naata luwaa la karoo la, Bob Keita, i be a kiitindi kaŋ meŋ na, meŋ a ɲanta ka resume, komeŋ a ɲanta ka muru ka kiitiyo dati bii fanaŋ, wo leŋ Thursday. Ko i be moolu dandala kaŋ, komeŋ wolu meŋ keta ŋa a loŋ, wo le ye a tinna i be ɲiŋ caution o ke kaŋ, komeŋ kiitidulaa moo meŋ siyaata jee to. Bii fanaŋ kiitiyo ɲanta ke la le bii wuraaroo, n si a fo bii tilibuloo. So, niŋ n bota wo to hani bii, ŋa taa Kartong Town la, meŋ be ko, mennu be dookuwo la n na lepitaanoo to, aniŋ environment o ɲiŋ to, i ka a fo meŋ na environmental health workers olu. I ye a loŋ, i siita nuŋ sit down strike meŋ ke fo i niŋ i la ministry bundaa ɲiŋ maŋ beŋ kanto komeŋ allowance kuwolu la. Bari saayiŋ ministry bundaa ɲiŋ, i la permanent secretary diyaamuta député buŋo to de, i ye a ɲininkaa puru wo tumoo i be kisikisiroo ke kaŋ muŋ ne ye ɲiŋ suspend o saabu, komeŋ ɲiŋ dookuulaalu mennu ye i la ɲiŋ balambayaa ke teŋ. Bari permanent secretary ye meŋ yitandi jee to, wo le ɲiŋ ti ko itolu buloo maŋ tara ɲiŋ, i ye ɲiŋ na dookuwo meŋ londi teŋ aniŋ i ko te i joolaa la, kabiriŋ i taata ɲiŋ balambayaa la, wo le mu jumaalu ti, mennu be dookuwo la n na jaatakendeyaa bundaa to, ko a bota miŋ to, wo le mu PMO ti. PMO wo le be maraliŋ dookuulaalu la kuwo la. So, ministry bundaa ɲiŋ, wo le naata naa ka ɲinoo ke i la dookuwo londi saayiŋ i be temboo meŋ to, aniŋ fanaŋ i ko te i joo la. So, kuma jamaa le be jee meŋ be jee to, n bi naa muru la i kaŋ ne, puru ka kiliŋ kiliŋ fo ali ye Mandinka kaŋo to. Aniŋ fanaŋ i ko Gambia santeŋ Jaamaanoolu la kafuɲooyaa le niŋ Europe mansakundaa koteŋolu, komeŋ meŋ be i la agency be Gambia bankoo kaŋ, i ka a fo a ye GIZ, wo le naata naa kata fo ye kodoo feere, meŋ ɲanta ka police station naani, ɲanta ka wolu loo modern one-olu Gambia bankoo kaŋ. So, ɲiŋ ne mu kibaaroolu ti hani bii. Doo fanaŋ be jaŋ, i ko musoo meŋ a be a fo kaŋ ko unconsciously given, komeŋ meŋ a be a fo kaŋ nuŋ ko a ye kodoo le dii meŋ taata fo dalasoo 215,000 daandirilaa la. I ko i ye a muta, kiitiyo ye a muta komeŋ of giving false information, komeŋ kiitiyo ɲiŋ ye a muta muŋ ne la, a ye faniyaa le fo polisoolu ye. So, ɲiŋ ne mu kibaaroolu ti meŋ finta Standard Point, walla online, maŋ update foloo. So, ŋa taa Voice. Voice newspaper. Moolu ye kanindiroo ke, ka a fo meŋ ne petitioners, na député buŋo la puru committee ɲiŋ meŋ i ka a fo ko GPA committee, i la committee meŋ be député buŋo to puru i se GPA forcer, i se file ke komeŋ kisikisiroo la, compel GPA to file investigation report, komeŋ ka a fintindi, wo le wo ti committee ɲiŋ ye ɲininkaa walla jumaa le ye moolu le safeeroo ke ɲiŋ kuwo la. So, niŋ n bota wo to, i ko sought to government take step to receive compensation for 44 murder Ghanaians. Komeŋ ɲiŋ mu kumakaŋ ne ti meŋ a bota, ŋa a jiibee, ŋa a expand, who wrote this, the Jammeh to Justice Ghana Coalition, led by the Ghana Center for Democratic Development, CDD Ghana, in a statement said it is disappointed in the seeming silence of the state in retrieving the money for the victims and their families. Komeŋ ɲiŋ mu kuu le ti meŋ i be meŋ fo kaŋ doroŋ kodoo la naafoo hani bii, i ko ɲiŋ kete terema kuwo ti de, bonkotoo ti, niŋ i naata. Kodoo meŋ ɲanta ka dii moolu la, meŋ be ko Ghana diŋolu moo 44 meŋ ye i faa i la family, puru jusu ɲaburaŋ ko kodoo ɲiŋ na naafoo ɲiŋ, hani bii dawoo be keriŋ komeŋ kodoo maŋ naa ka finti noo ɲaameŋ, komeŋ Voice la ɲiŋ kibaaroo ye meŋ yitandi. Ŋa continue hani bii kibaari kuŋolu la Voice. Defense Minister explain media military relationship, komeŋ na tankoo bundaa i la minister ɲiŋ, a naata naa kumakaŋolu dantee de meŋ be dendiŋ media walaŋ kibaari bondoo la ko aniŋ fanaŋ niŋ soojaroolu teema komeŋ baadiŋyaa meŋ be jee to. So, ŋa a jiibee duuma la fo kutamaalu be jee noo, kiliŋ, no, a banta le. So, ɲiŋ ne mu kibaaroolu ti foloo, ŋa meŋ je, meŋ update ka bo n na bankoo kaŋ. So, ŋa muru kooma, ŋa taa kibaari foloo meŋ, i ye ɲininkaaroo ke fo joo kutoo meŋ londita fo ɲiŋ karoo, i be naa dati la puru ka moolu joo a la. Jumaa le ye safee? Lamin Cham, Standard la kibaari taalaa aniŋ editor. So, ŋa naa ŋa sinoo faliŋ, then after, no, ɲiŋ to. So, ŋa continue kibaaroo ɲiŋ na. Kibaari kuŋo meŋ be jee to ko fo, ɲiŋ joo kutoo meŋ, systemo meŋ ye a londi Gambia bankoo kaŋ, President Adama Barrow ye meŋ londi, ko fo a be dati la ɲiŋ karoo la labaŋ, komeŋ kibaaroo kuŋo to ye meŋ ke jee. Jumaa le ye safee? Lamin Cham, Standard la editor aniŋ reporter, ko with only a few days to go before salaries are paid by the Gambia government. Komeŋ ko saatewo tuta domandiŋ tili dantaŋ fo janniŋ, komeŋ janniŋ be futa la joo waatoo ɲiŋ ma, komeŋ a yitandi ɲaameŋ ko Gambia mansakunda, there have been increased interest, komeŋ i naata naa lafaaroo ke feŋolu la, meŋ be ko aniŋ fanaŋ, komeŋ lafaaroo keta kuwolu la, moolu la suula kuwolu la, aniŋ fanaŋ ka a loŋ all over, meŋ be dendiŋ as to ko fo whether the much promised new grading, komeŋ ɲiŋ meŋ ye moolu jikindi teŋ, meŋ ka cikandiroo ke, wo lafaaroo ke feŋ na meŋ be ko joo keeɲaa la Gambia bankoo kaŋ, i ko fo, a ko fo a be dati la ɲiŋ karoo la ɲiŋ promisoo meŋ, mansakundaa a ke teŋ. Ɲiimaa la ɲiŋ safee, wo le mu Lamin Caam ti Standard. A ye meŋ dandi. So, ka continue, i ko Gambia la mansakundaa ye kankulaaroo ke ko, i bi naa joo kutoolu bondi la, meŋ be ko grading, ka moolu la joolu lafaa, systemoo ɲiŋ na, niŋ i naata a jiibee jooroo ka ke ɲaameŋ, komeŋ with a significant upward, wo le mu kuu le mu meŋ a be kummaa la, meŋ be cika la baake, niŋ i naata ka muru ka jiibeeroo ke feŋolu la meŋ be ko joolu la, puru ka a je ko to commensurate with increased cost of living. Puru meŋ si naa tembendiroo ke noo kuwolu la meŋ be ko saayiŋ teŋ, m be temboo meŋ to, baluwo be temboo meŋ to, puru moolu la joo si i sustain noo ɲaameŋ. Ka continue, hani bii, sorry. Hani bii, meŋ yitandi wo le ɲiŋ ti ko mansakundaa, ɲiŋ system kutoo meŋ i ka a fo teŋ, fo a be dati la ɲiŋ karoo la baŋ, m be ɲiŋ karoo meŋ be kono teŋ, July. Komeŋ niŋ i naata jiibee safeerilaa ye meŋ safee, be koolaa la with salaries, komeŋ niŋ i naata joolu la keeɲaa la, due next week, komeŋ saayiŋ teŋ, bari a tuta domandiŋ karoo be faa la, lookuŋ meŋ ka naa, i si naa je ko ŋa joolu be ke la le komeŋ ko i ye kumoo fo dayiloo le kaŋ aniŋ fanaŋ kuwolu niŋ i naata a jiibee puru lack of excitement in the government cycle, komeŋ kuwolu la sotobaliyaa la meŋ be ko kontaanoo la excitement, mansakundaa be meŋ muruŋ-muruŋ kaŋ. Since, kabiriŋ dookuulaalu niŋ i naata a jiibee aniŋ jamaa at large, jamaa muumewo, have begun to show sign of worried. Nduŋ ɲiŋ keta kuu le ti komeŋ jamaa saayiŋ teŋ, i be meŋ yitandi kaŋ wo le mu jaakaloo ɲiŋ kuwo ɲiŋ, hani bii dewoo be keriŋ a kuwo la, wo le ye a tinna i ko palpable lack of excitement. Komeŋ saayiŋ teŋ, niŋ ko moolu la kontaanoo saayiŋ, i be muru kaŋ kooma le, i be yitandiroo ke kaŋ jaakaloo meŋ ye a soto ɲiŋ kuwo to. Ka continue, Standard kunuŋ ye moo kumandi, meŋ keta ɲaatonkoolu le, moo saba, i ka a fo three senior officials, mansakundaa dookuulaalu ɲaatonkoolu, one at the personnel management office, kiliŋo bota personnel management office o ɲiŋ ne to, aniŋ fanaŋ the other two, moo fuloolu bota ministry bundaa meŋ marata finance and economic affairs, niŋ wo mu meŋ marata n na kodoo kuwo la, aniŋ kodoo ka feere kuwolu meŋ kunna. Aniŋ fanaŋ about the state of the new grading system, komeŋ i ye ɲininkaa meŋ na doroŋ, kuwolu be ɲaadii le, kuwolu be tembe jumaalu to, niŋ i naata ɲiŋ joo selendoo meŋ i ye a fo teŋ ka joolu lafaa, a be tembe daa jumaalu to, i ye ɲininkaa wo la. All officials, ɲiŋ dookuulaalu bee diyaamuta, itolu ye le mennu ye ɲininkaa teŋ on condition of anonymity, komeŋ i maŋ lafi i ye too fo, bari i ye i jaabi le niŋ kacaata le. According to the PMO, wo le mu meŋ be dookuwo la personnel office to, i ka a fo a ye PMO, personnel management office ɲiŋ, official teŋ, the human resource, saniŋ moo meŋ be hadamadiŋolu ke taa dookuwo la, meŋ ka moolu taa dookuwo la, ka meŋ, wo component o ɲiŋ, niŋ i naata a jiibee of the work, komeŋ dookuwo la, komeŋ niŋ i naata ɲiŋ system o meŋ i ka a fo teŋ joo lafaa, which was under the PMO, komeŋ a be jumaa le koto, wo le mu permanent ɲiŋ management office ɲiŋ to, ka a fo meŋ na PMO, has been completed, komeŋ feŋ ne mu, i ye a dila la pareeta, everything is now at the Ministry of Finance. Komeŋ itolu ye i la dookuwo ke le, itolu mennu be looriŋ human resource la kuwo la, dookuulaalu la kuwo la, meŋ itolu le ka dookuulaalu taa, itolu le ka i la kuwo topatoo, ko itolu ye i la didaaroo ke ɲiŋ joo kutoo la le saayiŋ, i ye a kayitoo samba ministry bundaa meŋ marata finance, meŋ ka n na kodoo feereɲaa topatoo. In other words, komeŋ niŋ i naata kuma kote la, or kuu kote la, all what is required, saayiŋ suuloo meŋ ti, wo le ɲiŋ ti from the PMO, wo le mu permanent ɲiŋ office o ɲiŋ to, on the matter ɲiŋ kuwo la, PMO la ɲiŋ office o ɲiŋ have been done, wolu ye a ke le, i ɲanta meŋ ke la. So, kuwo tuta meŋ na doroŋ saayiŋ wo le ɲiŋ ti doroŋ in the domain, domain to marata la, wo le mu, a be wo le koto i ka a fo meŋ ko ministry bundaa meŋ marata kodoo kuuɲaa la finance PMO, wo ye i la soosisoo meŋ dantee kibaari taa la ɲiŋ ye. The first official we contacted, a ko, safeerilaa ko, moo foloo meŋ ye a kumandi ka diyaamu a ye, at the ministry, ministry bundaa meŋ marata kodoo feereɲaa la, finance, a ye meŋ fo, as far as his office is concerned, a ko i be temboo meŋ to, comme niŋ i naata i la office la karoo la, a ko there is no changes on the plan introduction of new grading system. A ko hani bii de i be temboo meŋ to, itolu la office ɲiŋ, falindiri maŋ soto kuwolu la foloo, comme plan loŋ na pour ka naa ɲiŋ joo kutoo meŋ i ye a fo teŋ pour ka lafaaroo ke system o ɲiŋ na, ko falindiri maŋ soto jee foloo. So, wo be ke la muŋ ne ti doroŋ, hani bii joo kiliŋo ɲiŋ, wo le be taama kaŋ foloo. The first official, comme i ye meŋ ɲininkaa, wo le ye ɲiŋ fo, ministry bundaa meŋ marata naa kodoo feereɲaa la. I ko niŋ i ye a jiibee Gambia la mansakundaa has approved. Mansakundaa sonta ɲiŋ na saayiŋ, i ye kayitoo dadaa ko, ka naa ka cikandiroo ke joolu la, joo system o la Gambia bankoo kaŋ. And we are working on the exactly and up to now, comme wo le ɲiŋ ti ko mansakundaa ye ɲiŋ kuwo taa le, ye a approve fo a pareeta, pour muŋ na joo ɲiŋ i be lafaa la ɲaameŋ duŋ i be a dookuu kaŋ ne, comme i ɲanta ka a dookuu ɲaameŋ saayiŋ. There have been no changes, i ko falindiri maŋ soto wo kuwo ɲiŋ to, i naata or directives to the contrary, o si naa comme kanse dii kuu la meŋ be ko meŋ niŋ wo maŋ ke kiliŋo ti, ko wo maŋ soto mansakundaa la karoo la ɲiŋ joo kuwo la. So, as far as my office ken, niŋ ɲiŋ meŋ diyaamuta meŋ be ko ɲiŋ ministry bundaa ɲiŋ to, ko ate i la office o, comme a la office o ɲiŋ, comme niŋ i naata a la office o ɲiŋ to la, a ko we are not aware of any changes, a ko i be temboo meŋ to falindiri, i maŋ tara falindiri kalamuta kaŋ, sources o ye meŋ dante. Ka continue, second source, comme dinkiraa koteŋo meŋ i niŋ kacaata, ministry bundaa kiliŋo finance, ko however sounded a cautionary note, comme a ka munta le wo a diyaamuta ɲaameŋ, comme hakili tuwo la, a diyaamuta ɲaa ye la yitandiroo keta ɲaameŋ, comme a ye caution note meŋ dii. It will definitely happen because a ko ɲiŋ be ke la feŋ ne ti, a be ke la kaatu ko there is a full government commitment. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ, ɲiŋ mansakundaa pareeta a bee la le, soobeyaa kono ka a je ko pour a ye ke, ko wo ye a tinna ko ɲiŋ be ke la le. Ko bari niŋ i ye a jiibee a ko I want to be caution, comme jaŋ a be a hakiloo tu la baake, pour ka a je ko about, comme kuwolu la, kaatu ko there is still some decree, hani bii, luwaalu be jee le meŋ be taamandi kaŋ to be done, comme meŋ ɲanta ka ke, i be wolu process kaŋ. For example, comme niŋ i naata example la, comme ka kuwolu yitandi ɲaameŋ, the new grading, comme meŋ be ko ɲiŋ joo kutoo ɲiŋ, aniŋ ka wulindiroo ke joo la, ka joo si lafaa, aniŋ fanaŋ joo la karoo la system o ɲiŋ has not been budgeted. Niŋ feŋ ne be temboo meŋ to, kodi maŋ fereyaa a la kuwo la foloo de in the current budget, comme saante mansakundaa député buŋo ye kodoo meŋ dadaa i ye pour ka meŋ fere saŋo ɲiŋ kono. Ko niŋ kumu kodi maŋ dadaa ɲiŋ joo kutoo la kuwo la foloo, woto m be meŋ fo la, saante nte la jeeroo to, safeerilaa la safeerintoo ti, ɲiŋ mu feŋ ne ti a maŋ ke foloo. And I am not sure, a ko ate maŋ laa ɲiŋ na ko meŋ be diyaamu kaŋ kibaari safeelaa ye ko there is any, a ko, I'm not sure there is any fund for the supplementary appropriation bill. A ko anduŋ ate a maŋ a miira ko fo député buŋo to fo i ye feŋ samba jee meŋ be ko ka meŋ na supplementary, niŋ mansakundaa taata, a la kodoo bee domaa baŋ pour ka muru député buŋo to, finance minister ye muru jee to, ka kodi doo ɲininkaa pour i si naa kuwo doolu topatoo noo meŋ na, meŋ be mankiriŋ, a ko a maŋ a miira ko budget o ɲiŋ be jee to, wo bill o ɲiŋ be keriŋ. A ko, this means if it happen, a ko ɲiŋ ka munta le ko naata wo keta, the current budget, saante m be temboo meŋ to ɲiŋ budget o be bulu teŋ, will have to be revised. Woto ɲanta ka muru wo budget o ɲiŋ kaŋ, i ye a jiibee kende kende ke pour muŋ na doroŋ cater for this new pay. Pour meŋ si naa taamandiroo ke noo ɲiŋ joo kutoo ɲiŋ na system o ɲiŋ, comme from now on, ka bo saayiŋ na to the next budget, janniŋ i be a fo la ɲiŋ budget kutoo be dadaa la ɲinaŋ, next year, saŋo meŋ ka naa. And again, koteke, ko all these must go to the National Assembly, ɲiŋ mu kuu le ti, a buka fo na député buŋo kooma, bari wo le ka budgetoo dadaa, ka mansakundaa ka kodoo allocate a ye, i la certain dookuwolu la, dookuwolu mennu i ka a ke. The only authorizing body for the any government, komeŋ ɲiŋ député buŋo dammaa le mu dinkiraa ti meŋ semboo be i bulu. Daameŋ for any government, mansakundaa la expenditure, komeŋ mansakundaa ka kodi wo kodi fere, a ka a domo, ɲiŋ ne mu moolu ti mennu ka authorize, komeŋ authorizing body, wo le mu miŋ too ti député buŋo. Wo kamma la a be tu la wo le bulu. So, a ko be, ɲiŋ a jiibee, can all this be done in a week's time? A ye meŋ fo kibaari taalaa ye ko fo ɲiŋ bee si ke noo lookuŋ kiliŋo kono, because bari i ɲininkaa miŋ na, janniŋ kari faa teema, duŋ niŋ kari faa teema tili konontolu tuta wo to. So, wo le ye a tinna a ye fanaŋ ɲininkaaroo laa kibaari safeelaa koto meŋ ye a ɲininkaa. A ko, I don't want to sound critical, but there is something food for thought here, our sources said. Komeŋ ate a ko a maŋ lafi ka kuwolu koleeyandi de, wo ka feŋ yitandi meŋ be ke la kuu kalaŋo ti, bari niŋ i ye a jiibee a ko there is some food, domoroo doo be jee le meŋ ye a miira ko, jiki ko meŋ be jee to, feŋ be jee le a ye meŋ dante, sourcesoo ye meŋ yitandi. I a retired former finance officer said the government will have to deal with other bodies like the IMF to be able to afford his new pay system. A ko, moo diyaamuta meŋ be ko ɲiŋ ate former retire finance officer le mu ate ti. Ɲiŋ mu moo le ti a tarata dookuwo la na kodoo fereɲaa ministry bundaa ɲiŋ ne to. Wo, a ye meŋ fo doroŋ, a ko mansakundaa ɲanta muŋ ne ke la doroŋ, aniŋ dinkiraa kotoŋolu le ɲanta i buloo dii la ɲoo la puru ka ɲiŋ topatoo meŋ be ko International Monetary Fund, ŋa a loŋ wo be ke la muŋ ne ti, dontoroo la karoo la puru i si ɲiŋ kodoo soto noo puru ka ɲiŋ systemoo taamandi meŋ be ko ɲiŋ joo lafaa meŋ, i ka a fo teŋ. Ate ye wo le dante ɲiŋ a retired former finance. A ko fanaŋ niŋ i ye a jiibee mansakundaa may be fully committed, mansakundaa si paree le puru muŋ na doroŋ to and this ratios of such a move, but it will not be easy. Komeŋ mansakundaa si naa noo le ɲiŋ kuwo ka a ke, bari a ko a te sooneyaa la i bulu de. To be honest, ko niŋ i naata ka tiliŋ, knowing that ka a loŋ ko the current economic situation, saayiŋ be temboo meŋ to, fankoo be temboo meŋ to, a ye meŋ dante komeŋ kumakaŋo ɲiŋ danta wo le. So, niŋ n bota wo to, hani bii, n be Point Standard newspaper le, Gambia la soojaarolu ye kumakaŋo meŋ dante ko itolu maŋ tara sii fatanfansoo la karoo la fereŋ, aniŋ fanaŋ i daata politiki kuwo to. Jumaa le ye a safee? Omar Bah, Gambia Armed Forces has told journalists at a two-day interfaith meeting that it has put forward strong measures to discourage the tribalism or regionalism of the military. Komeŋ i ye kacaa le soto dammaalu, meŋ be ko tili fula kacaa, i ye soojaarolu teŋ, i ye yitandiroo ke jee to, komeŋ daameŋ ko ka taa ka kuwolu tentendi ɲaato meŋ be bambaŋ na, aniŋ ka simfaalu taa puru ka feŋ bondi soojaarolu bulu meŋ be ko sii fatanfansoo woroŋ maafaŋo, komeŋ n si a fo tundoolu wo siyolu be siiriŋ maafaŋolu meŋ na, ka wo bondi soojaariyaa kuwo kono, i ye wo kacaa ɲiŋ ne soto. I ko ɲiŋ tili fula evento meŋ i ye a ke mintoo le, jumaa lelu ye a ke, wo lemu, ka a fo at the office mess is intended to provide a unique platform for the military to engage the media in highlighting issues in order to enhance their understanding. Komeŋ ɲiŋ tili fula beŋo meŋ i ye a ke teŋ, komeŋ i ye a ke mintoo i la ofisoo ɲiŋ to, i ka a fo daameŋ mess, wo lemu i la domori dulaa, komeŋ ka a yitandi doroŋ, puru ka naa ka kafu ɲoo la, ka platform kiliŋ soto puru muŋ na doroŋ soojaarolu i si naa i niŋ media, wo lemu kibaari safeelaalu, puru i si kuwolu seneyandi i la mennu be dendiŋ in order, puru karaŋ la, meŋ be ke la, i si naa muŋ sotondi noo, wo le mu understanding puru moolu si fahaamuroo soto noo ɲiŋ kuwo to ɲaameŋ. Former President Yahya Jammeh was accused of tribalism. The army in an attempt to prolong his stay in power. Komeŋ i mu kubaa kaŋ ne ti komeŋ ko n na president kotoo ɲiŋ, meŋ i ye a tuumi meŋ na wo le mu sii fatamfansoo, a wo le samba naŋ n na army ɲiŋ kono. Aniŋ fanaŋ, fanaŋ naata naa ke kuu ti fanaŋ puru ka a je ko i lafita puru a la tara semboo ɲiŋ to, a si jamfa ɲaameŋ. Ko fanaŋ niŋ i ye a jiibee bari n na Gambia Armed Forces ye meŋ fo, they are trying to move away, itolu be taa kaŋ ne de ka a je ko ka bo kuu kono meŋ be ko meŋ tambita nuŋ. Or what used to be obtained, meŋ ka soto nuŋ under the former regime, komeŋ niŋ i naata ɲiŋ mansakundaa kotoo meŋ tambita teŋ, where a particular tribe, daameŋ sii kiliŋ or region maafaŋ kiliŋo, komeŋ will have the monopoly, wolu ka naa naa ka mara soojaroolu la ko itolu lafita saayiŋ ka bo, i be bo kaŋ wo le siifaa kono, komeŋ m bee ŋa a loŋ nuŋ to Yahya Jammeh maraloo la waatoo meŋ na, n na soojaroolu la kuwo keta ɲaameŋ, a maŋ jara ka n daa loo wo kaŋ, bari i ye meŋ dante wo le be jee to. Delivering on gap organizational structure, komeŋ waatoo meŋ ne i be diiroo ke kaŋ, gap ɲiŋ be topotooroo meŋ ke kaŋ looɲaa la, niŋ i naata i ka a fo, soojaroo meŋ ko Colonel Musa Tarawally a ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko army ɲiŋ is non-political. Ko army mu feŋ ne ti meŋ itolu daa te politique kuwo to. Now and there, ko saayiŋ aniŋ jana, is no more political interference. Komeŋ ka bo saayiŋ na ka taa jana, itolu daa te ke la politique kuwo kono fereŋ, fereŋ, fereŋ in the military wo le mu soojaroolu kono. Ka continue ko we have recruitment process, saayiŋ i be temboo meŋ to i be moo taa kuwo to le, i be wo topatoo kaŋ ne to avoid puru i si naa naa ka sotondiroo ke feŋ na one tribe or region domination, komeŋ wo le ɲiŋ ti doroŋ, i si naa naa ka tankandiroo ke noo kuu la meŋ, i si naa a je ko n na soojaroolu ko, dinkiraa ɲiŋ to, ka a fo ko sii kiliŋ ne be mara la jee la, or sii kiliŋ ne be taa la soojariyaa la n na bankoo kaŋ. A ko wo siifaalu teŋ it used to obtain, komeŋ ɲiŋ meŋ a ka ke nuŋ, ɲiŋ siifaa ka ke nuŋ ne ɲiŋ mansakundaa foloo meŋ tambita nuŋ, a ye meŋ dante. So a ko wo kamma la there are processes, kuwolu be taama kaŋ ne de to ensure puru ka a je ko that our recruitment, komeŋ i la moo taalu mennu i bi naa ke la teŋ, follow due process, komeŋ a bee bi taa siloolu la komeŋ a ɲanta ke la ɲaameŋ puru banku diŋo bee si kaaɲaŋ soojariyaa to ɲaameŋ. I ko meŋ marata soojaroolu la, i ka a fo a ye CDS, has also committed himself, fo saayiŋ teŋ a fanaŋ ye a faŋ sasi kuwolu la le puru ka a je ko puru muŋ na doroŋ. A ko n na soojaroolu teŋ is non-political, puru i si naa a je ko i kana naa i daa ke politikoo ɲiŋ to. Aniŋ fanaŋ i si daa naa i jamfa kuwolu la meŋ be ko hani politikoo be keriŋ daa wo daa, itolu maŋ ɲaŋ na ka i daa ke jee or ka join hani political party kiliŋ to meŋ be ko i ka a fo meŋ na affiliation. Hani bii ka continue, a ko before ate CDS kiliŋo ɲiŋ, a ko, you could see, i si a je ko, niŋ i naata, and other senior military, ate aniŋ soojari ɲaatonka doo koteŋolu official teŋ, meŋ attending political rallies, komeŋ wo keta Yahya Jammeh la waatoo la, hani bii a ka ke le, soojari ɲaatonkoo doolu i ka i je political rally to niŋ kampaaɲoo be keriŋ. A ko bari, if you were observing the last presidential election, ate be meŋ fo kaŋ ko saayiŋ niŋ i ka kuwolu korosi ɲiŋ presidential election o meŋ tambita de, you will realize, i be a suutee la ko that that has not happened. A ko wo maŋ ke nuŋ ate la fooroo ɲiŋ to. Niŋ a maŋ ke kantaralaalu ti, wolu ɲanta ka taa. Bari kamiŋ moolu ye uniformoo duŋ ka taa ka president support rally ɲiŋ kono, a ko wo maŋ soto komeŋ nuŋ, a bunch of soojaroolu meŋ nte faŋo la jeroo to, aniŋ moo jamaa Gambia diŋolu, i ka i doŋ kabiriŋ Kanilai fo Banjul, soojaroolu teŋ, wo mu feŋ ne ti, it's not done. I buka i joo wo kamma. Soojaroolu ɲanta tara la kampoo to le, nte la jeroo to. So a be wo le emphasize kaŋ saayiŋ teŋ. A ko so really, a ko saayiŋ faŋ faŋ, niŋ i ye a jiibee tooɲaa tooɲaa, we are doing everything. I be kuwo bee kata kaŋ ne puru ka a je ko to move away, puru i si tenteŋ noo, i si bo meŋ be keriŋ nuŋ, including annual going round to old military installation, komeŋ niŋ i naata kuwolu be wo kono meŋ waati wo waati, saŋ wo saŋ, komeŋ ka taa ka murumuruŋ meŋ ke, niŋ i naata n na soojari kundaalu ɲiŋ to, komeŋ ka kacaa with our officers, i niŋ i la dookuulaalu teŋ, soojari kotoŋolu teŋ about their role, komeŋ i la dookuwo meŋ ti aniŋ suloo meŋ ti niŋ i naata itolu soojaroolu teŋ puru i si buuɲaa ke kuwo la meŋ be ko, i ka a fo meŋ na ethical guidelines, wo le mu i la dookuwo buuɲaa niŋ horomoo aniŋ tankoo be maafaŋo meŋ na, wo si a kanta ɲaameŋ. Colonel Krubally, wo le ye ɲiŋ kumakaŋo dantee ɲiŋ bentu la. Ate Colonel Krubally ɲiŋ, a ye meŋ dantee wo le ɲiŋ ti ko army is cognizant of the fact that some of the officers who were used by former regime are people who cannot even differentiate between A and B. Komeŋ a ko ɲiŋ be lankenimariŋ ne ko n na soojari kundaa to doolu taata, niŋ i naata tooɲaa la karoo la, meŋ officer doolu daameŋ i ye i use le, komeŋ meŋ be ko n na mansakundaa kotoo meŋ tambita nuŋ, ko moolu, wolu mu moolu le ti, wolu faŋo maŋ a loŋ meŋ faŋo mu i bulubaa niŋ maraa ti, komeŋ wo le pareeta wo kuu siifaalu la teŋ, komeŋ i ye mennu use ate la fooroo ɲiŋ to. We also have a political will from the executive, because the CDS had informed the president about his planned tour, and so the military remains non-political, and he, president, has shown the political will. Komeŋ a ko niŋ kuu mu santeŋ, a ko itolu ye meŋ soto wo le mu doroŋ political will, komeŋ be pareeriŋ niŋ i naata ɲaatonkoolu la karoo la, puru meŋ be ko ate, kaatu ko ɲaatonkoolu la karoo, wo le ate CDS be ɲiŋ meŋ fo kaŋ teŋ ko i ye kalamutandiro ke president ɲiŋ na la ko itolu la planoolu mennu be laariŋ wo le ɲiŋ ti ko, ka a je ko soojaroolu wolu i ɲanta tu la ɲaadii le, wo le mu i kana naa daa bula politiki kuu kono n na bankoo kaŋ. Duŋ president fanaŋ naata naa wo yitandi a la ko a be pareeriŋ wo la. Ko the military is very independent, komeŋ soojaroolu itolu be fayi ye le, i be looriŋ fayi ye le. And now, and we hope it stays like that. A ko i be lafiriŋ, i be jikiriŋ ko soojari kundaa be ɲaameŋ saayiŋ puru i ye continue wo ɲaama, a ye meŋ dantee Krubally ɲiŋ. Ka continue hani bii ministry, wo n si a fo minister meŋ faŋo marata itolu la kuwo la, i ka a fo a ye ko Defense, Serigne Modou Faye. Wo ye meŋ dantee wo le ɲiŋ ti ko kibaari taalaalu ye ko and the army, aniŋ army la karoo la ko suuloo lem each other. Komeŋ itolu be ite niŋ i naata puru ka diiroo ke feŋ na meŋ be ko i la duty, ɲanta ka meŋ ke, a ko niŋ i ye a jiibee military has come to realize, saayiŋ soojaroolu wolu ye a loŋ ne ko that it needs the media nuŋ. Saayiŋ i fanaŋ soolata media la, wo le mu kibaari bondilaalu la to be able to effectively execute their duty. Wo le mu puru i si naa i la dookuwolu ke noo a ɲaama i ɲanta ka meŋ. Minister Faye a ye meŋ dantee koteke fo daa ko healthy media, komeŋ media meŋ beteyaata aniŋ fanaŋ soojari kundaa meŋ si a je ko kafuɲooyaa niŋ kuwolu si tara i teema meŋ suula kuwolu la, niŋ i naata ɲiŋ karoolu bee la puru muŋ na doroŋ ka ɲoo fahaamuyaa, aniŋ fanaŋ ka buuɲaa soto i dammaalu teŋ komeŋ niŋ i naata a jiibee komeŋ a kuwolu tara ɲaameŋ, aniŋ fanaŋ niŋ i naata dookuwo la kummaayaa la, a la value, aniŋ fanaŋ kuu koteŋolu. Free media, media meŋ a be a faŋ bulu, aniŋ non-partisan military, aniŋ military dulaa meŋ i maŋ tara party kiliŋ kono bankoo kaŋ, has become paramount. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ a kummaata baake, a nafaa warata, aniŋ fanaŋ a necessary element, ɲiŋ feŋ ne mu meŋ a be ke la suula kuwo ti niŋ i naata of a matured liberal democracy. Komeŋ a si naa ke tara faŋ buloo ti, wo maraloo meŋ aniŋ luwaa bi taa, meŋ be tara la a faŋ bulu, meŋ i naata soobeyaa kono. Aniŋ fanaŋ ka matured ka timma. It is then incumbent, wo le ɲiŋ ti ko, woto meŋ be siiriŋ, i ka a fo meŋ na incumbent on each to vigorously, komeŋ kuwolu la, meŋ ka a naa ka defend ke, baabaa ke kuwolu la, niŋ i naata this inactive, komeŋ puru muŋ na doroŋ, meŋ si naa dookuwolu tiɲaa, meŋ be ko sako taraɲaalu la, that contribute to their efficiency, meŋ faŋo ɲanta ke la ka daa kafundiri ke i la dookuwo la beteyaa la, meŋ dantee. Ka continue a ko the phase is coordinated by the Center for Research and Policy Development, CRPD. Komeŋ ɲiŋ beŋo meŋ ye a ke teŋ, meŋ ye a topatoo wo le mu ka i kumandi Center for Research, komeŋ dinkiraa meŋ i ka kisikisiroo ke kuwolu la, i ka a fo meŋ na, aniŋ polisoolu, puru yiriwaa la karoo la, ka i kumandi la acronym CRPD, with funding, komeŋ kodoo meŋ fereta a kunna, a bota mintoo le, wo le mu African Transitional Justice Legacy Fund, komeŋ ɲiŋ kodoo bota wo le, ATJLF, komeŋ i la acronym. Aniŋ fanaŋ the Gambia Armed Forces, aniŋ Gambia la Armed Forces. The one-year project is focusing on security sector governance and capacity building aspect of security institution. Komeŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ sanji kiliŋ kuwo le mu meŋ be naa, a be dikiriŋ meŋ kaŋ, wo le mu doroŋ i naata tankoo bundaa maafaŋo ɲiŋ na puru maraloo la karoo la aniŋ sembe waroo la, niŋ i naata ka sembe warandoo ke, i be jee, deedaa alihaaloo be deedaa la ɲaama, i beteyaa niŋ i naata security dinkiraalu ɲiŋ na, i ka a fo meŋ na security institution. Ka continue, kewo meŋ fanaŋ i ka a fo a ye Said Mati Jaw, meŋ ate bota ɲiŋ kafoolu to meŋ be ko CRPD, meŋ ye ɲiŋ organize ke, a ye meŋ danteyaa ko ɲiŋ center, komeŋ i la ɲiŋ dinkiraa, a loota meŋ kamma doroŋ puru ka faasaaroo ke kuwolu la, wo ka maakoyiroo ke niŋ i naata falindiroolu la karoo la Gambia bankoo kaŋ puru muŋ na doroŋ democratic society, n na bankoo si ke noo bankoo ti meŋ democratic society si soto noo jee to, wo le mu n na moolu si ke noo democratic society ti ɲaameŋ. For us, a ko ntolu be building relationship, ka naa ka yiriwandiroo ke kafuɲooyaa la, baadiŋyaa la, between niŋ i naata dinkiraalu teema meŋ be ko security wo le tankoo bundaalu la, aniŋ particularly faŋ faŋ niŋ i naata between the military, sako soojaroolu aniŋ fanaŋ civilianolu, moolu mennu maŋ tara soojari uniformo kono, jamaa ɲiŋ will go a long way, komeŋ ɲiŋ mu kuu le ti a be jamfa la baake niŋ i naata bambantiroo la kuwo la niŋ i naata n na democracy ko. Bari also ensuring puru ka a je ko that the civilian population, wo le mu mennu maŋ ke soojaroolu ti, wo jamaa ɲiŋ take ownership, faŋo si naa ka ɲiŋ feŋ taa meŋ be ko bankoo la tankoo ɲiŋ, i si a fo ko of their security institution, komeŋ ɲiŋ dinkiraa, i si a je ko i ye a taa komeŋ itolu le faŋo taa mu, wo le mu mintoo ti, wo le mu n na tankoo dinkiraalu ɲinnu to, wo institutionolu teŋ. Meŋ keta Deputy Chief of Defense fanaŋ ti, Mamod Cham, wo fanaŋ diyaamuta le, meŋ yitandi ko the process komeŋ meŋ be taama kaŋ kuwolu la meŋ be meŋ ke kaŋ bankoo la agenda, puru doroŋ ka a samba ɲaato wo la ɲiŋ karoo la, soojaroolu la karoo la, agenda meŋ a be taa kaŋ ɲaato, a diyaamuta wo la ko there has to be constructive communication. Wo le something meŋ ɲanta soto la, wo le mu itolu dammaalu teema feŋ ne ɲanta ka tara looriŋ meŋ niŋ i naata cokiɲooloo la meŋ be beteyaa la between the armed forces, wo le mu n na soojaroolu teŋ, aniŋ media, wo le mu kibaari bondilaalu. The public institution, wo le mu jamaa na dookuu dinkiraalu should also open up to public, komeŋ itolu faŋolu meŋ be ko ɲiŋ institution siifaalu, i ɲanta i ye taa, i ye buloo yele moolu ye meŋ be ko banku diŋolu ye, puru ka a je ko as means, wo si naa ke kuu ti meŋ i la kuwolu si lankenema noo, aniŋ fanaŋ niŋ i naata kuu koto la meŋ be ko kontiboo la karoo la, i la kuwolu si, moolu si a kisikisi noo aniŋ i si a loŋ ɲaameŋ. He said, a ye meŋ fo a ko though, bari niŋ i ye a jiibee, ɲiŋ bee, most of the activities, kuu jamaa ka ke niŋ i naata soojaroolu la karoo la, komeŋ a of sensitive national security, komeŋ meŋ be ko kuu le mu wolu doolu, i ka ke kuu le ti meŋ kummaayaata baake niŋ i naata tankoo la karoo la, wolu doolu bi jee wolu buka wacca wacca noo. Ko there is need for a reasonable disclosure, komeŋ kuwo doolu bi jee meŋ suuloo le mu puru ka naa ka wolu yitandi, so that the public will understand, wo si ke kuu ti meŋ jamaa si naa a loŋ what they do to keep them safe. Komeŋ i ka muŋ ne ke, muŋ ne meŋ be a tinna i ka itolu tankandi noo ɲaameŋ, wo le ye a tinna tankoo i ka a sotondi noo ɲaameŋ, wo doolu i ɲanta ka wolu yitandi. Ko niŋ i ye a jiibee fanaŋ the peace and security, wo le mu kayiroo aniŋ tenkuŋo, tankoo la karoo la, kayiroo niŋ tankoo of the country, bankoo, niŋ i naata ko will always be, wo be ke la feŋ ne ti waati wo waati, meŋ be our utmost preoccupation, wo le be ke la kuwo dammaa ti itolu bi naa, komeŋ i be tara la meŋ ke kaŋ puru bankoo ye, i la katakuwo bee to, a ye fo daa wo daa, a ye meŋ danta, ɲiŋ kumakaŋo fanaŋ danta wo le. Hani bii m be Standard le, ŋa continuer, i ko i ye oxygen plant, i ye wo le loo Kitti saatewo ɲiŋ to. Jumaa le ye ɲiŋ safee, wo le mu, ŋa a jiibee, jumaa le ye a safee, Oumie Mendy, Oumie Mendy le ye ɲiŋ kibaaroo futandi Standard newspaper. Ko i ka company meŋ kumandi SRN Steel Gambia Limited factory ɲiŋ kono juma luŋ la, wolu fanaŋ ye oxygen plant ɲiŋ ye wo le loo Kitti, n si a fo ye wo le dati Kitti saatewo ɲiŋ to, ka i kumandi SRN na, komi ɲinnu established, i loota kabiriŋ December 2019 saŋo kono as a steel manufacturing, komi ɲiŋ neeti daalaalu le mu ti, company ɲiŋ with the aim puru muŋ na doroŋ hamoo meŋ ti doroŋ of meeting, i si naa feŋ sotondi komi supply o, suuloo be meŋ na, komi niŋ i naata bankoo construction industry wala ɲiŋ bulloolu niŋ ɲiŋ feŋ kotoŋolu teŋ ne wolu ka daakamaa be ɲiŋ looroolu meŋ kono. With the launching of its oxygen plant factory. Aniŋ fanaŋ, ka naa i la oxygen plant o ɲiŋ fanaŋ ka wo fanaŋ loŋ. The company is now set to address, komi saayiŋ, i ko company saayiŋ pareeta puru ka topotooroo ke kuwolu le ka a fo meŋ na, the dilemma in shortage wala koleyaa kuwolu meŋ be keriŋ niŋ i naata oxygen o la ka mankoo meŋ ke bankoo kaŋ in the country. Komi niŋ i naata sako na lepitaanoo meŋ faŋo ka soola ɲiŋ foɲo seniŋo meŋ ka tara botuloo ɲiŋ kono, moolu meŋ niijoo ka koleyaa i bulu ka i maakoyi a la with an eye for the regional market. Fo meŋ si naa ke feŋ ti moolu ɲaa si tara looriŋ meŋ kaŋ na marché o meŋ be na wo maafaŋ ɲiŋ na Africa. The Gambia had faced serious shortage, ko Gambia mu banku le ti meŋ ntolu oxygen o ɲiŋ buka a soto a ɲaama, ɲanta ka a soto ɲaama. Waati waati a ka tara mankiriŋ during the peak, sako waatoo meŋ na faŋo ɲiŋ COVID-19 meŋ naata naa ke kuu ti in complication, komi meŋ ye koleyaa kuwolu sotondi for many COVID patients, ɲiŋ meŋ keta moolu meŋ naata naa ɲiŋ kuuraŋo soto nuŋ ɲiŋ COVID-19 na waatoo la. I ka a fo meŋ Sanjay Kumar Sharma, ɲiŋ mu Indianoolu ti, ate le mu manager ti ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, komi a ye meŋ yitandi ko ate le mu managing director ti fanaŋ, komi a ye wo company ɲiŋ, ko a ye meŋ yitandi wo le oxygen o, wo le ɲiŋ foɲo meŋ ka a dii moolu la, moolu ka i niijii a la, meŋ ka koleyaa kuwo soto respiratory kuwolu la, komi niijii kuwolu la, has the capacity same as ɲiŋ dulaa ɲiŋ, plant o ɲiŋ, a la sembe waroo komi puru ka naa ka feŋ bondi, wo ka feŋ dedaa meŋ be ko niŋ i naata suuloo la steel product wala newo meŋ i ka a dedaa fo niŋ i naata sako meŋ be ko for hospital use, sako lepitaanoolu be suula la jooraŋ siifaalu meŋ na, meŋ ka daa newo la, aniŋ fanaŋ bankoo muumewo bee kaŋ, ko a ye capacity meŋ soto la a wara baata, wo le mu ɲiŋ company ɲiŋ ye wo semboo meŋ soto a warata. We know, a ko i ye a loŋ ko there is only one oxygen plant in the Gambia. A ko i ye a loŋ ne ko Gambia bankoo kaŋ ɲiŋ oxygen o ka dedaa daameŋ dinkiraa kiliŋ doroŋ wo le be Gambia bankoo kaŋ, which cannot produce. Nduŋ wo dammaa te naa ka dedaaroo ke puru moo bee be meŋ soto noo la, wo si a fo doroŋ dinkiraa bee be soolariŋ meŋ na, i si meŋ soto noo niŋ i naata oxygen o ɲiŋ na for consumption puru moolu be i munafaŋ na meŋ na niŋ i naata by various facilities, sako dinkiraalu to mennu be ko niŋ i naata aniŋ fanaŋ na dedaar dookuwolu dulaalu to i ka a fo meŋ na industries in the country, bankoo ɲiŋ kaŋ. Ko we have also seen how the hospital struggle for oxygen. Ŋa a je le ko koleyaa kuwo meŋ ka soto na lepitaanoolu to puru oxygen o ɲiŋ na karoolu. During the COVID-19 pandemic, sako ɲiŋ waatoo meŋ na ɲiŋ kuraŋ jawoo meŋ finta duniyaa kono, i ka a fo meŋ coronavirus. A ye meŋ danti wo le ɲiŋ ti adding, a ye meŋ lafaa kumoolu kaŋ koteke fanaŋ ko that with the new factory, komi ɲiŋ factory kuroo ɲiŋ, ko there will be no more oxygen shortage. Wo le Gambia te fo la ɲiŋ foɲo kendoo la, foɲo kendoo meŋ a ka dedaa factory to, i ka a fo a ye ko oxygen o. Gambia te fo la wo la koteke, moolu ka suula daameŋ lepitaanoolu to leŋ wo dulaa kotoŋo to. A ye meŋ danti. A ko niŋ i ye a jiibee, komeŋ kuwolu la ɲiŋ plant ɲiŋ, ɲiŋ factory ɲiŋ na dinkiraa, a ye meŋ lafaa kumakaŋo kaŋ has the capacity, komeŋ a ye semboo soto le puru ka bondiroo ke feŋ na meŋ be ko oxygen for factories, komeŋ factory la aniŋ lepitaanoolu teŋ, aniŋ which are the company's main priority, wo le mu i la company ɲiŋ faŋo, wo le mu i la kuulu foloo ti, komeŋ i ye a loo dayiloo meŋ kaŋ puru i si oxygenoo sotondi noo ɲiŋ dulaalu ye meŋ be ke la ɲiŋ dulaa kummaalu ti teŋ. A naata naa meŋ danteyata ɲiŋ company kiliŋo, i la plant ɲiŋ will also manufacture, be tidaaroo ke la feŋolu la meŋ be ko housing construction, komeŋ buŋolu looraŋ feŋolu teŋ, with the capacity meŋ be ke la feŋ ti a semboo be wara la baake sako si naa naa sotondiroo ke feŋ na local and sub-region demand. Wo le mu n na bankoo kaŋ, i bi naa ka newolu niŋ feŋ kotoŋolu daa meŋ buloo laŋ jooraŋo le mu, a si naa naa ke feŋ ti meŋ Gambia ate manki la wo la koteke hani n na wo maafaŋo la Africa, niŋ i soolata a la i bi naa a saŋ na Gambia bankoo kaŋ, komeŋ a regional demand, komeŋ a te daŋ na Gambia dammaa la, bari n na maafaŋo muumee bee Africa, moofiŋ bankoo ɲiŋ bee be Africa, i si a saŋ noo Gambia. The plant equally those construction of power plants, komeŋ ko niŋ i ye a jiibee i la ɲiŋ dinkiraa kiliŋo, a bi naa naa looroo ke la feŋ na meŋ ko power plants, wo le kuraŋo, and the construction of tourism project, aniŋ fanaŋ feŋ kotoolu la meŋ be ko tourist dinkiraalu la teŋ, wo projectolu la teŋ, the production capacity of the plant, komeŋ ite la ɲiŋ dinkiraa la waroo ɲiŋ, komeŋ kono fanoo la karoo le, a ye meŋ yitandi wo le mu metric tonoo ɲiŋ per month, komeŋ itolu plant ɲiŋ, i la capacity, komeŋ i be meŋ dookuu noo la meŋ bi taa fo metric tonoo 5000 kari wo kari. Aniŋ fanaŋ, the Gambia imports about 5000. A ko duŋ niŋ i naata metric tonoo la ɲiŋ feŋolu meŋ a ka a fo teŋ newolu meŋ ka naa Gambia bankoo kaŋ, kari wo kari Gambia ka toni 5000 le samba naŋ Gambia bankoo kaŋ. So niŋ itolu i ka wo dookuu Gambia bankoo kaŋ, woto kari kiliŋo kono, woto saayiŋ, so the installed capacity equal the national demand. Wo le mu doroŋ, saa woto newo be daa la Gambia bankoo kaŋ, woto wo be ke la feŋ ne ti, itolu be meŋ daa la, wo bi taa kaɲaŋ na, wo fele, wo le fee a ye meŋ dantee. He said the capacity employs about 200 youths, including women. A ko i la ɲiŋ dinkiraa, i be moo meŋ taa la dookuwo la, a bi taa fo moo 200 meŋ ka fonniŋ kewolu ka taa musoolu niŋ kewolu la karoo la. A ko tanaŋ niŋ i ye a jiibee, we made the decision to invest, komeŋ ɲiŋ, i naata naa ɲiŋ simfaa meŋ taa teŋ puru ka kodoo duŋ kuwolu kunna meŋ be ko oxygen gas manufacturing, komeŋ ɲiŋ gasoo meŋ moolu ka i niyo jii a la kono, wo plant ɲiŋ ka kodoo invest ke wo la, a ko so that we can minimize, puru i si naa naa talaaroo ke kuu la fo na cost wo le daa la, niŋ i naata oxygen productionoo ɲiŋ na, sako cost of oxygen productionoo ɲiŋ na karoo la, wo le mu ɲiŋ oxygenoo meŋ a ka naa bankoo kaŋ puru si daa talaa sotondi noo wo la karoo la. Oxygen is a very important component, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ a ko a nafaa warata baake le in the manufacturing process, sako niŋ i naata waatoo meŋ na a ka dadaa ɲaameŋ, and all oxygen supply niŋ oxygenoo meŋ ka a dii dinkiraalu la in the market, marketoo ɲiŋ, marséo ɲiŋ kono, ko ɲiŋ mu feŋ ne ti, it is inadequate, komeŋ a maŋ timma, a maŋ sii. Hence, kabiriŋ niŋ i ye a jiibee dayiloolu la fo investing, komeŋ i la itolu dayiloo meŋ ye a tinna i kodoolu duŋ ɲiŋ kuwo kunna meŋ be ko oxygen plantoo ɲiŋ, wo le wo saabu. Ko we would produce medical grade oxygen, komeŋ i bi naa naa dulaa sotondi la meŋ be ko i ka a fo meŋ na medical grade oxygen, komeŋ wo be ke la dinkiraa ti daameŋ ɲiŋ oxygenoo le buka maaboo la woto, and industrial oxygen, aniŋ fanaŋ oxygenoo meŋ ɲanta ka use niŋ i naata factory to, i ka a fo daameŋ industry, both for medical, niŋ i naata jaata kendeyaa la karoo la, aniŋ faŋo niŋ feŋ daa dulaalu la i ka a fo meŋ na industrial use, wo ɲiŋ oxygen siifaalu bee daa la. The oxygen plant has a production capacity, niŋ m bota meŋ fo la ko ɲiŋ dinkiraa, santeŋ bi temboo meŋ to a la capacity, a la waroo ɲiŋ is 500 cylinders, komeŋ ɲiŋ bottle jaŋolu meŋ i ka a ke a kono, i ka meŋ dadaa ko a bi taa fo 500 cylinder, cylinder 500, komeŋ ɲiŋ butel jaŋo teŋ, niŋ butel jaŋo teŋ meŋ of 70 cubic meters, komeŋ a la waroo kono fanoo, 70, a la cubic meter ka meŋ taa a kono, weight ɲiŋ, niŋ i naata, niŋ i ye a peesa oxygenoo meŋ ka tara a kono, a ye meŋ yitandi jee to. Ka continue, he stated that there are other ventures in their investment portfolio closely related to their core operation that they want to venture soon. Ko niŋ i ye a jiibee kuwolu la, saayiŋ sila kotoŋolu be jee, be meŋ jiibee kaŋ puru i si naa i la kodoo taa ka a dundi kuwo doolu kono meŋ closely ka sutiyaa naŋ santeŋ i naata meŋ be dendiŋ i la operationo la taamandiriɲaa la kuwo la komeŋ i ko wo venture ɲiŋ, wo siloo ɲiŋ, wo te mee la baake sanse i bi naa wolu fanaŋ, i bi naa duŋ na wolu kono. The company is currently operating under capacity. Saayiŋ teŋ i la company be taama kaŋ semboo meŋ na karoo la due to challenges, kuwo doolu be jee meŋ ye wo saabu, wo le mu ŋataŋolu la in a local scrap komeŋ saayiŋ teŋ i ka a fo meŋ na local scrap metal, wo le mu ɲiŋ nee kotoolu mennu be ke tiɲaa teŋ, wo marché to, marché wo ɲiŋ na karoo la, and to tackle these challenges, komeŋ sako bankoo kaŋ nee kotoolu mennu be jee, niŋ komeŋ i ye koleyaa kuwo doolu soto puru i ka wolu scrap ɲaameŋ, ka i taa ka i dedaa kuu, ka i kuntuŋ kuntuŋ, ka i dedaa kuu ke feŋ kotaŋolu ti, ko ŋataŋo doolu be wo kuwo doolu to le saayiŋ meŋ i lafita ka a tackle puru falindiroo ɲiŋ na keeɲaa la komeŋ ŋa a loŋ, itolu, i bi naa duŋ na kuu kono fanaŋ puru ka nee kotoolu mennu be bankoo kaŋ, ka naa ke scrap, ka dedaa kote ke nee kutoolu ti, niŋ wo keta n na bankoo si free noo from the scraps ka bo bee doolu kono sako saayiŋ teŋ. Niŋ i naata n na urban area la Serekunda, Banjul, dulaalu bee be faariŋ ɲiŋ moto kotoolu la, Banjul wo fisiyaata bari Serekunda moo buka wo fo noo. Wo komeŋ kuu le ti ɲiŋ ko, we plan to expand to set up a steel selecting unit. Nduŋ, ɲiŋ mu kuu le ti bari recycle lem, niŋ i naata puru i ye wo planto ɲiŋ, meŋ i lafita ka a loo ka a kono fanundi puru muŋ doroŋ, newolu i buka i bo la ɲoo to daameŋ, bari nee wo nee meŋ mu kiliŋo ti i ɲanta ka wo loo dulaa kiliŋo to, i si naa je ko niŋ i bi naa i melt la, i si naa je ko a te ke la problem ti. Komeŋ aluminium niŋ feŋolu teŋ, feŋ koteŋ, feŋ koteŋ, feŋ newo siifaa siyaata komeŋ jankoolu ka a ke ɲaameŋ. Wo fanaŋ bi naa ke la kuu le ti, niŋ i ye wo capacity soto, i ye i la expansiono ke wo la, wo fanaŋ bi ke la bankoo ye. Niŋ i naata environmental problemoo fanaŋ bi talaa la jee to le, niŋ i naata a jiibee ka meŋ fo teŋ, naata kuwo taata through. He returned gratitude to the government, saayiŋ niŋ kumoo ye murundiroo ke mansakundaa ka a tentu komeŋ kontaanoo la karoo la itolu, niŋ i ye a jiibee and its institution, especially aniŋ faŋo mansakundaa la dookuwo dulaa meŋ i ka a fo a ye ko GAIPA, meŋ tarata ɲiŋ kuwo kunna and the ministry meŋ be ko trade wo le mu safaaroo, aniŋ fanaŋ i la maakoyiroo ɲiŋ na, so a ye wo gratitude komeŋ niŋ i ye kuwo ke moo ye a kontaanta komeŋ ka i la kontaanoo yitandi a la. The Trust Bank fanaŋ, wo le mu bankoo kaŋ, bankoo doo be jee i ka a fo a ye Trust Bank Limited. He is the sole partner, komeŋ itolu dammaa Gambia bankoo kaŋ, itolu le niŋ ɲiŋ buloo be ɲoo kono ɲiŋ bankoo ɲiŋ meŋ n ka a fo teŋ Trust Bank aniŋ ɲiŋ Indian company meŋ i ka a fo a ye SRN Kapas Company in the Gambia, Gambia bankoo kaŋ. Ko Trust Bank Managing Director, i ka a fo meŋ Njinlan Senghor, a ye meŋ dantee wo le ɲiŋ ti ko bank is impressed. Bankoo ɲiŋ, ɲiŋ keta kuu ti meŋ kontaanoo warata baake aniŋ i ye kuwo je ɲaameŋ, a kuwo ɲiŋ kontaanoo warata kaŋ ne with the work, komeŋ dookuwo meŋ ɲiŋ company be a ke kaŋ bankoo kaŋ, wo ye i impress le fo a tambita komeŋ a la kuwo ye i ɲaafaa le, komeŋ ka kumoo sutiyaandi. The commission of oxygen plant, komeŋ ka ɲiŋ oxygen planto ɲiŋ ka a daayele, will have a great impact. Ɲiŋ be ke la kuu le ti meŋ, a bi naa meŋ sotondi la bankoo kaŋ sako niŋ i naata medical facility komeŋ na jaaralbulaa dinkiraalu to, ka a je ko, and it means we can localize and spend less on importation. Komeŋ n si naa feŋ soto meŋ be ko na bankoo faŋo kaŋ, ɲiŋ feŋolu n si soto noo jee to aniŋ fanaŋ wo be ke la kuu le ti puru ka a bondi naŋ wandi bankoo ɲiŋ kaŋ, wo be dooyaa la. Musoo ɲiŋ ye meŋ dantee. She said the bank is pleased, bankoo ɲiŋ be kontaanta baake le, ɲiŋ kuwo ye kontaana with the level komeŋ niŋ i naata ɲinnu ye kodoo meŋ fere, meŋ siyaata baake le company teŋ, puru muŋ na doroŋ ka duŋ kuu kono niŋ i naata fo so far puru ka taa, and therefore be never hesitate, i maŋ naa ka balaŋ ka muru kooma puru to finance its activities, waniŋ faŋo ka naa i faŋo la kuwolu ke la kodoo duŋ a kuŋ. She urged the company, a ye kumandiroo ke ɲiŋ company ɲiŋ na ko to consider ka a je ko their social corporate komeŋ si naa puru i be corporationoo meŋ ke la, i niŋ meŋ ɲanta ka kafu ɲoo la kuwolu la, niŋ i naata dookuwolu la responsibility, niŋ dunoo meŋ be kaŋ sako marsewo ɲiŋ to ka a je ko puru Gambianolu si tonoo soto noo meŋ na ka bo the presence in the Gambia, komi itolu la naa ka tara Gambia bankoo kaŋ puru i si naa, i si nafaa sotondi noo santeŋ komi itolu la taroo Gambia bankoo kaŋ. The company should ensure their employees, komi a ko company ɲanta ka meŋ sotondi i la dookuulaalu ye, wo le mu adequately insured, komi i si naa ka insurance-o ke la, as well as the impact knowledge, aniŋ fanaŋ ka kalamutandiroo ke kuwolu la, niŋ i naata Gambianolu la, puru ka a je ko puru muŋ na doroŋ, they are able to do what the imported labor are doing, komi wo le ɲiŋ ti doroŋ, i si naa a loŋ ka a je ko kuwolu mennu be ko imported labor, komi dookuulaalu mennu ka bo naŋ banta la, aniŋ fanaŋ ka kuu koteŋolu loŋ doroŋ puru ka a je ko puru ka wo sotondi noo ɲaameŋ. Bari itolu ko niŋ i ɲanta meŋ ke la doroŋ, wo le i la employer i ɲanta ka insurance-o ke la, and as well as komi ka kalamutandiroo ke komi niŋ i naata the impact knowledge. Bari wo le mu bankoo kaŋ, meŋ si naa sotondiroo ke Gambia diŋolu, puru muŋ na doroŋ ka a je ko fanaŋ to do what the imported labours are doing. Komi puru moolu mennu ka bo naŋ banta, i ka meŋ ke Gambia bankoo kaŋ, komi i si naa wo kuwo, i si wo loŋ noo ɲaameŋ. A ye meŋ lafaa kumakaŋo kaŋ, wo le mu niŋ kuŋ meŋ ka import naŋ, woto wolu taa ɲiŋ, Gambia diŋolu le ɲanta ka wo ke, janniŋ i bi naa moo doolu samba naŋ ti la jeeroo ɲiŋ. Madam Senghor ate ye meŋ yitandi, wo le ɲiŋ ti a ye meŋ kalamutandi puru ɲiŋ moolu ye, wo le company ɲiŋ na, of their continuous, puru i be continue kaŋ, puru maakoyiroo la, faasaaroo la, puru ka bambandiroo ke feŋ na, wo le mu, ka a fo meŋ na partnership, i niŋ mennu be dendiŋ kuwolu la teŋ, a ye wo yitandi i la le. Ɲiŋ company meŋ i ka a fo SNR Steel Gambia Limited, komi i too mu meŋ ti, ko is also considering collaboration, saayiŋ teŋ i be temboo meŋ to, i lafita i niŋ doolu fanaŋ ye buloo duŋ ɲoo bulu mennu be ko na mecce karandulaa ɲiŋ to, GTTI University ɲiŋ to, Gambia bankoo kaŋ, puru ka revamp, ka jee taa, ka jee beteyandi kotake. Muŋ na doroŋ of the foundry facility, wo le si naa i buloo duŋ kodoo la karoo, which could be a significant component, meŋ si naa ke kuu ti jee to, meŋ wo dinkiraa ɲiŋ na meŋ be beteyaa la baake puru ka sotondiroo ke meŋ na i ka a fo production line, komi itolu ka meŋ dookuu wo dinkiraa ɲiŋ to, wo fanaŋ si soto noo jee ɲaameŋ. The company would prefer, ko company be meŋ kanu la, wo le ɲiŋ ti ko the utilization of the furnace unit and make it open to use of the GTTI in terms of training and attachment, wo le ɲiŋ ti doroŋ dinkiraa ɲiŋ ɲanta ka meŋ utilize, ka meŋ taamandi jee to, wo le ɲiŋ ti doroŋ fanaŋ unit o ɲiŋ, puru muŋ ɲiŋ na doroŋ ka daayeloo ke feŋ na i ka a fo meŋ na ko, GTTI la karoo la, niŋ i naata puru ka moolu karandi, aniŋ fanaŋ, aniŋ attachment la ka kafondiroo ke i la moolu la jee to. Ka continue, the factory, komi ɲiŋ dookuu dulaa ɲiŋ, meŋ a be saatewo meŋ to i ka a fo jee le Kiti, Kiti saatewo a be wo le to. And manufactures high quality duŋ, i bi naa la ka feŋ ne le la, meŋ be ko a be beteyaa la baake, i ka meŋ na steel products, wo le mu newolu, meŋ i be beteyaa la baake using state of the art technology duŋ, i bi naa la system o meŋ use la komi wo le mu ka meŋ na art technology. I replica komi mulunta ɲoo la niŋ i naata kuwolu la of the parent company, komi i la company faŋo bota meŋ bala a faamaa ɲiŋ India bankoo kaŋ. Ka wo kumakaŋo fanaŋ danta wo le to. Ŋa jiibee how many minutes we've gone. We've gone 57 minutes. Still we have some minutes to go. Hani bii, m be Standard le so ŋa taa, permanent secretary meŋ diyaamuta ko itolu buloo maŋ tara, meŋ siita nuŋ ko i te taa dookuwo la naa lepitaanoo to dookuulaalu teŋ. Ko i la dookuwo londoo aniŋ hani bii i maŋ i recall puru i ye naa dookuwo la, despite i ye apologize ke. Bari meŋ mu kuwo ti doroŋ i ko PMO, wo le marata ɲiŋ kuwo la, wo le ye decisionoo taa, bari ɲinnu ye siyo meŋ ke a tambita luwaa ɲiŋ na le, bari bankoo la luwaa maŋ soŋ i ye balambaayaa ke dookuu dulaa ye buka taa fo a ye tambi tili 20 na. Niŋ wo keta doroŋ, PMO ɲanta ka decisionoo taa alitolu dookuulaalu la kuwo to. So wo le naata naa ke jee, a ye meŋ fo depitewolu ye kabiriŋ ɲininkaaroo niŋ jaabiroo sotota niŋ committee teema meŋ marata ɲiŋ kuwo la puru ka preuve ke ɲiŋ sit down strike o moolu la teŋ puru muŋ ne ye a tinna, hani bii i maŋ i kumandi i ye taa dookuwo ɲiŋ. Ka continue komeŋ kibaaroo ɲiŋ faŋo meŋ ye a safee sunkutoo meŋ i ka a fo a ye Awa Makallo, wo le ye kibaaroo futandi. Standard newspaper, komeŋ permanent secretary, moo meŋ permanent secretary, niŋ i naata ministry bundaa meŋ marata jaata kendeyaa bundaa la, i ka a fo a ye Mohamed Lamin Jaiteh, meŋ a ye ɲiŋ kumakaŋo bondi dinkiraa meŋ a niŋ depitewolu benta ko, ɲinnu mennu ye i la dookuwo londi teŋ meŋ taata fo dookuulaalu moo 371 health workers olu teŋ mennu be dookuwo la lopitaani bundaa to, komeŋ jumaa lelu ye a ke, a ko Personnel Management Office wo le mu PMO, meŋ be president la office to, n si a fo doroŋ Secretary General ka taa president la office, bari wolu bee be dulaa kiliŋo to, and not his ministry, a maŋ ke ministry bundaa meŋ faŋo marata itolu la kuwo la, wo le mu health, a ye meŋ yitandi depitewolu. Mr Jaiteh was speaking before the assembly ko waatoo meŋ na a be diyaamu kaŋ National Assembly la ɲiŋ committee meŋ marata jaata kendeyaa kuwo la komeŋ ka ɲinindiroo ke kuwolu la mennu ye ɲiŋ saabu, ko ka naa ɲiŋ moolu ye meŋ ye i la dookuwo londi teŋ meŋ ye strike, i ka meŋ ye ko public health workers olu la puru muŋ na i la allowance kodoo ɲiŋ na kuwo le meŋ claim kaŋ nuŋ. I ko ɲinnu i la ɲiŋ dookuu londoo naata ka bo naŋ mintoo le, wo le mu ko personnel management office ɲiŋ a bota le, i ka meŋ kumandi PMO. And the only time ɲiŋ keta waati le la meŋ they could have considered ka a je ko puru muŋ na ɲiŋ mu feŋ ne ti kuluuroo la karoo la, wo simple ye wo le taa when the law is broken, komeŋ niŋ i ye luwaa tiɲaa. And so it was clear, donc a be seneyaariŋ ne ko moo bee ɲanta ka a loŋ ko that the sit down strike, komeŋ ka sii maŋ taa dookuwo la, niŋ i ye a ke fo a tambita tili 20 na, a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti i ye bankoo la luwaa le tiɲaa. Wo kamma la, this is the way, or this is why the duty bearers, komeŋ moolu mennu be marariŋ ɲiŋ kuwolu la, mennu ka itolu la kuwo jiibee that the law, woto wo luwaa ɲiŋ have to apply, komeŋ ka naa je ko luwaa taamandi. Ko it, even though hani wo bee, i ye a jiibee ministry bundaa ɲiŋ was doing everything nuŋ, wo tumoo be a kata kaŋ nuŋ puru ɲiŋ moolu, i niŋ i si sii noo ka kacaa noo ɲaameŋ. Bari a ko ate permanent secretary ye meŋ dante a ko, he denied that, a balanta kuwolu la meŋ be ko tuumiroolu la ko ɲiŋ moolu meŋ ye suspend teŋ, wo suspendoo ɲiŋ, meŋ ka a fo kaatu ko ministry bundaa was displeased with the statement of the aggrieved workers. Komeŋ a ye wo kumakaŋo bayi le ko ɲiŋ moolu la ɲiŋ suspendoo meŋ ye a ke i la teŋ ka i la dookuwo londi. Ko a keta daliiloo meŋ kaŋ wo le mu, komeŋ itolu ye meŋ fo ko ministry bundaa maŋ kontaani ɲiŋ ye kumakaŋolu meŋ fintindi ɲiŋ meŋ be kamfaariŋ teŋ ɲiŋ dookuulaalu la ko a maŋ ke wo ti. Ate Jaiteh meŋ dante. Jaiteh naata naa meŋ lafaa kumoo kaŋ ko i la ministry bundaa ɲiŋ made several efforts. Komeŋ i ye a kata siiɲaa jamaa puru ka naa i niŋ ɲiŋ ye sii, komeŋ ɲiŋ dookuulaalu teŋ puru i niŋ i ye kacaa puru i si naa je after their move, komeŋ waatoo meŋ na i ye ɲiŋ kuwo dati kaatu ko, they were making unacceptable utterances. Duŋ wo waatoo kono, i be diyaamu lelu ke kaŋ jamaa kono meŋ luwaa maŋ soŋ a la, ate ye meŋ yitandi. Sako media interview meŋ i ye a soto, they were not allowed. Duŋ wo mu kuma le ti meŋ i maŋ ɲaŋ na ke fo media ɲiŋ to, komeŋ i ye a yitandi ɲaameŋ i la dookuwo la kuwolu kaŋ. Niŋ i maŋ permissionoo dii i la, komeŋ i maŋ waatoo dii i la, i maŋ permission dii i la, puru i si naa ɲiŋ kumoolu taa ka i fo foɲoo kono. And we could have acted. A ko, bari wo bee keta le, i ye wo kumoolu bee fo le, i ka meŋ na unacceptable utterances, komeŋ jamaa kono i be kumoolu mennu fo kaŋ media le je to, i be mennu bee ɲininkaa kaŋ, i ye wo bee kalamuta le, ka a moyi le, i ka a je, bari i maŋ naa kuu taa wo kaŋ de, i ye i bula, i be loo la. Ko bee koolaa la le, that they never influence, i maŋ nene daake kuu to meŋ be ko any distraction move komeŋ meŋ bi naa murundiro ke la kooma i la move ɲiŋ na from the ministry, ministry la karoo la. It is because a ko meŋ keta kuwo ti doroŋ, they were openly in violation. Ɲiŋ mu feŋ ne ti doroŋ moo bee ye a loŋ ko i ye luwaa le tiɲaa kene baa to, aniŋ fanaŋ taamandiriɲaalu la, i ka meŋ na rules. That was why ko wo le keta kuwo ti, they had to take appropriate step. Wala naa kuutaa meŋ, kuwolu ɲanta ka taa ɲaameŋ, ɲanta ka kuwolu topatoo ɲaameŋ. Ate permanent secretary Jaiteh naata naa tenteŋ a ye miŋ dantee komeŋ ɲiŋ kuwo la, niŋ i naata meŋ be dendiŋ i la allowance kuwo la, meŋ ɲiŋ kuwo bee samba naŋ, a ko was the minister's initiative. A ko ɲiŋ allowance o faŋo keta minister wo le ɲiŋ kuwo londi puru ka muŋ ke doroŋ, a si naa ɲiŋ dookuulaalu meŋ be naa lepitaanoo to, i si i la kuwolu beteyandi noo ɲaameŋ, wo le faŋo ye ɲiŋ ke i la welfare komeŋ i la taraɲaa la, of the general staff komeŋ meŋ be ko itolu la dookuulaalu bee la, not to cater, ɲiŋ maŋ ke feŋ ti puru ka a je ko one and to cater for one, ka a ke moo kiliŋ ye doolu tu jee, doo kotoŋ tu jee. A ko no, ɲiŋ maŋ ke wo ti, ɲiŋ allowance o meŋ ka a fo teŋ duŋ minister le ye a initiate ate la fooroo ɲiŋ to. Ka continue, he also dismissed, a balanta kuwolu la meŋ be ko tuumiroo la niŋ i naata dookuulaalu la karoo la, ko that the ministry ye kanindiroo ke itolu bulu le puru i si naa safeeroo ke ka meŋ na apology, ka boloo sayiroo ke, before the suspension komeŋ, before their suspension could be rescinded by the PMO. Komeŋ janniŋ i be ɲiŋ tontoŋo wulindi le kaŋ komeŋ i la dookuwo meŋ i ye a londi teŋ, i ɲanta ka safeeroo ke PMO la, personnel management officer ɲiŋ na, i si naa je ko koolaa le i si naa i la dookuwo ɲiŋ, i ye balaŋ meŋ ke puru ka naa taa dookuwo la saayiŋ, i si naa wo bondi kaŋ noo ɲaama. A balanta wo tuumiroo la de, permanent secretary ye meŋ yitandi ko leetiroo itolu maŋ wo fo i ye wo safee. Jaiteh naata naa dantee fanaŋ ko a ko ɲiŋ kuwo ɲiŋ meŋ be dendiŋ, niŋ i naata fo boloo sayiroo la, wo leetiroo ɲiŋ was a recommendation. A ko ɲiŋ mu feŋ ne ti yaamaroo le la puru meŋ bota ministry bundaa la during its meeting. Komeŋ waatoo meŋ na niŋ i benta, itolu members wolu la, i si a fo doroŋ, with the members of the task force, komeŋ i ye moolu mennu bula dookuwo la puru ka ɲiŋ kuwo taa ka a jiibee meŋ be ko ɲiŋ dookuulaalu mennu be strike kaŋ teŋ, mansakundaa ye mennu londi i la kuwo kunna puru ka a jiibee ministry bundaa ɲiŋ. In that meeting, ko meeting o ɲiŋ to le mu, the task force, komeŋ i ye mennu bula dookuwo la, wo members wolu de naata, wo le naata naa ɲininkaaroo ke, kanindiroo ke komeŋ ministry la, puru ka a kata ka a je ko aniŋ ɲiŋ moolu meŋ be ko, a ka naa aniŋ PMO, ka a je ko puru i si jiibeeroo ke kuwolu la, i si muru kooma, i ye suspension meŋ keta, i ye a bondi ɲinnu kaŋ. Kaatu ko niŋ i ye a jiibee, a ko bari, how do we write to the PMO? A ko i be safeeroo ke la ɲaadii ka taa PMO yaa without anything backing us, komeŋ ate be meŋ fo kaŋ, wo le ɲiŋ ti ko saayiŋ itolu be safeeroo ke noo la ɲaadii ka taa personnel management officer ɲiŋ to, niŋ a tara feŋ maŋ tara itolu bambu kaŋ kooma, a ye ɲininkaaroo ke wo la. Ko, that is why we recommend, ko wo daliiloo ye a tinna saayiŋ, puru itolu taa ɲiŋ dulaa to, itolu mennu be ministry bundaa to, i taa ka futa PMO ma, ka diyaamu a ye ɲiŋ dookuulaalu la, puru i si i la dookuwo, i si i bula i taa dookuwo la. Niŋ a tara i maŋ ɲiŋ leetiroo fanaŋ soto wolu bulu ka a je ko i regret ɲiŋ kuwolu la le, ko we can write on. Komeŋ wo le ɲiŋ ti puru ɲiŋ leetiroo be ke la wo daliiloo doroŋ ne ti puru ka taa PMO yaa and plea. Kono ka daaniroo ke with them, kono ka naa i ke daani. I si naa muru kooma ɲiŋ kuwo ɲiŋ meŋ be a ke kaŋ, wo le i la dookuwo meŋ be looriŋ i si a bula noo ɲaameŋ, komeŋ leetiroo daliiloo be ke la wo dammaa le. Jaiteh ye meŋ kalaame wo le ɲiŋ ti ko there was a complete deadlock meŋ futata dinkiraalu to during the negotiation la. Daameŋ, kacaa meŋ ye a soto, president meŋ naata naa ke kuwolu ti, sako mennu sotota jee to, wolu faŋo naata naa ke daliiloo ti suspension sotota puru muŋ na doroŋ, and accuse the striking workers, komeŋ a ye tuumiroolu mennu laa striking workers, komeŋ ɲinnu, i boyita kuwolu la le puru i maŋ naa ka soŋ ministry bundaa la position la puru muŋ na doroŋ for them to allow puru i si i bula puru due process i si kuwolu taamandi i ɲanta ka taama ɲaameŋ in order to address puru i si naa i la grievances, komeŋ kuwo meŋ kamfaa ka i be meŋ yitandi ka i si naa wo allowance la karoo la problem o i si naa wo topatoo noo ɲaameŋ komeŋ permanent secretary ye meŋ yitandi. So niŋ n bota wo to hani bii kibaari doo ɲiŋ wo le mu, i ko Gambia bi naa model fonkoolu le soto la police stationolu, komeŋ duniyaa bee la police stationolu be ɲaameŋ. So kamma la ŋa naa, n si naa duŋ wo fanaŋ kono, but n bi taa short break la, niŋ n bota wo to, we'll be back. Yoo, saama baadiŋolu, ŋa continue. Kibaaroolu la m be meŋ karaŋ kaŋ ali ye, meŋ fintita n na bankoo kaŋ bii. Saayiŋ n naata daameŋ, wo le mu German aniŋ European mansakundaa ka i buloo kafu ɲoo la, ka naa ka Gambia maakoyi, puru n na police stationolu be ɲaameŋ, i si bo noo a ɲaama ɲaameŋ, i si naa a ke modern police stationolu ti, i ka a fo meŋ model police stationolu. So, puru i si naa a je ko ɲiŋ bee mu feŋ ne ti doroŋ human right. Puru ka a je ko human right, wo be soto noo la Gambia bankoo kaŋ ɲaameŋ. Hadamadiŋolu la ɲantoo, hani i be problemoo kono, i be polisoolu la maroo koto, i ɲanta ke la moolu ti, i ɲanta a je la ko ite mu hadamadiŋolu ti, i ɲanta i mara la daameŋ, a ɲanta ke la dulaa ti daameŋ competitive dinkiraa. Wo le ye a tinna German i la GIZ agency ɲiŋ meŋ be Gambia bankoo kaŋ, i buloo be Gambia koto puru ka naa a je ko falindiri kendoo si soto noo Gambia la polisoolu la dinkiraa to puru hadamadiŋyaa ɲantoo buuɲaa be soto noo la ɲaameŋ Gambia bankoo kaŋ, komeŋ a be banku koteŋolu kaŋ ɲaameŋ. I maŋ relent muumee ke wo la ɲiŋ German kafoo ɲiŋ meŋ be komeŋ European bankoolu aniŋ German mansakundaa, wolu buloo be a koto. Wo kamma la i naata naa saayiŋ kodoo kafuɲoo ko be police station meŋ bi taa fo naani, i be meŋ loo la Gambia bankoo kaŋ. So ŋa naa duŋ kibaaroo ɲiŋ kono, ɲiŋ be ke la modelolu le ti, meŋ be ke la stationolu, komeŋ duniyaa bee la police stationolu be ɲaameŋ. So kibaaroo ɲiŋ meŋ ye a safee, wo le mu Tabora Bojang ti, Standard reporter, meŋ be a karaŋ kaŋ Alhaji Adama. Ko Gambia la police force, aniŋ fanaŋ European Union, aniŋ GIZ, komeŋ meŋ bota German bankoo kaŋ kunuŋ, i ye datiroo ke kuu la de meŋ be ko bi naa, i ka a fo meŋ na model police station, police station meŋ be ke la komeŋ duniyaa bee la police station be ɲaameŋ, i be a dati la miŋ to, Bundung aniŋ Serekunda police station as part of joint effort, komeŋ ɲiŋ mu kuu le ti meŋ i kafuta ɲoo ma le, meŋ be ko i si naa efforts to meet, puru i si naa ka feŋ sotondi noo meŋ be ko standard, wo le mu duniyaa bee ka police stationolu meŋ soto la bankoo kaŋ, sako puru n na bankoo kaŋ luwaa ka sembentuyaa ɲaameŋ wo dinkiraalu to, i si naa a je ko a si ke noo feŋ ti meŋ advanced community wala n na jamaa meŋ be ke la jamaa ti meŋ saayiŋ, duniyaa kuwolu be alihaaloo meŋ to, i be advance la ɲaameŋ, wo si soto noo n na tankoo bundaa to ɲaameŋ, ɲiŋ kuwo maŋ naa feŋ kaŋ, a naata wo dayiloo le kaŋ. Ka continue, ko niŋ i ye a jiibee ɲiŋ police station komeŋ i bi naa meŋ loo la teŋ in a framework niŋ i naata dookuwo ɲiŋ na of the joint, komeŋ meŋ be kafuriŋ ɲoo ma kuwo kono, wo le mu German bankoo aniŋ European Union, wolu le be kafuriŋ ɲoo ma puru ka ɲiŋ kuwo support, meŋ be ko Gambia la police, puru ka finance ke kuu la, meŋ be ko, ka finance ke, komeŋ ka meŋ na co-finance by the German government, komeŋ German mansakundaa wo le kafuta aniŋ Europe ɲiŋ puru i si naa kuwolu implement noo, jumaa le be ɲiŋ kuwolu taamandi kaŋ, wo le mu GIZ ti. GIZ, ɲiŋ be, GIZ, ɲiŋ be Gambia bankoo kaŋ ne, i bota German ne, i be Gambia polisoolu maakoyi kaŋ, niŋ i naata training na kuu jamaa la, niŋ i naata puru ka a je ko n na law enforcement officer teŋ, i si naa ke moolu ti meŋ i la capacity building, i si naa expand noo up to the level niŋ i naata internationally. So, GIZ ɲiŋ be wo dookuwo le la kabiriŋ ɲiŋ mansakundaa kutoo i la siyo niŋ saayiŋ teema, n si a fo 2017 saŋo kono. The project aim to comprehensively reinforce, komeŋ ɲiŋ project o ɲiŋ, a be pareeriŋ meŋ kaŋ ka a ke wo le ɲiŋ doroŋ puru ka naa bambandiroo ke kuwolu la hadamadiŋolu la karoo la, aniŋ fanaŋ, ka meŋ na infrastructure capacity, dinkiraalu meŋ polisoolu ka tara jee to of the Gambia Police, better their law enforcement, puru i si naa komeŋ luwaa sembentuyaa la ka a beteyandi ɲaameŋ dunoo meŋ be kaŋ sako niŋ i naata democracy ɲiŋ kono komeŋ i ɲanta kuwolu ke la ɲaameŋ. Wo kamma la, ko Bundung aniŋ Serekunda modeloo ɲiŋ, Motuloo ɲiŋ meŋ be ko police station meŋ ɲanta ka loo jee to will be equipped. I bi naa naa, niŋ i ye a loo fo a pareeta, i bi naa naa meŋ ke la jee to, feŋolu la karoo la saayiŋ meŋ be keeriŋ duniyaa kono, i ka kisikisiroo ke kuwolu meŋ na, wo ruumoo fanaŋ be soto la jee le, wo buŋo be soto la police stationoo kono jee le, meŋ be ko, i ko criminal investigation, wo le mu kujawu kelaalu la kuwo buka laa kisikisi la ɲaameŋ niŋ i naata, ka a loŋ ɲaameŋ feŋolu meŋ, masiŋolu meŋ i ka wolu topatoo, aniŋ fanaŋ i ka a fo meŋ na gender based violence, wo le mu musoolu la karoo la, moolu ka landa tamboo meŋ ke la jee to, ka mantooroo meŋ soto luwaa tiɲaa la karoo la, aniŋ fanaŋ i ka a fo meŋ na exhibit store, komeŋ feŋolu mennu i ɲanta ka i maabo puru kiiti dulaa, i si naa naa ke feŋ ti jee, seedeyaaraŋ feŋolu, i ka a fo meŋ na exhibit store, store fanaŋ be soto la, wo maabo dulaa fanaŋ be soto la jee to le, komeŋ evidenceolu la karoo la, wo feŋolu teŋ. Ka continuer ko separate detention facility, niŋ i naata, moolu mennu ye i muta, i be kali sindi la daameŋ to, a be ke la dinkiraalu ti daameŋ, musoolu niŋ kewolu te tara la ɲoo kaŋ, i be fatamfansi la le, aniŋ fanaŋ dindiŋolu, wolu bee be tara la i fansuŋ dinkiraalu le to, aniŋ niŋ i naata fanaŋ, sanitary facility, wo le mu kamoolu niŋ kuudulaalu niŋ kuu koteŋolu le teŋ for the officers, wo le mu mennu be dookuwo la jee faŋo to, aniŋ n si a fo polisoolu teŋ, aniŋ fanaŋ inmateolu mennu be kasoo ɲiŋ to jee to. Meeting and dining room, komeŋ bendulaa aniŋ domoridulaa, wolu bee ɲanta ka soto jee to, aniŋ feŋ koteŋ jamaa ɲiŋ police station saayiŋ. I bi naa meŋ loo la teŋ, wo le be soto la Serekunda aniŋ Bundung police station ɲiŋ. Speaking at the laying of the foundation, komeŋ ɲiŋ be diyaamu kaŋ waatoo meŋ na, i be ɲiŋ bere foloo laa kaŋ waatoo meŋ na ɲiŋ dookuwo la, komeŋ nataaloo ye a yitandi ɲaameŋ, Deputy Police Chief, komeŋ meŋ mu polisoolu la ɲaatonkoo noomalankoo ti, Mohamed Sowe, a ye meŋ dantee wo le ɲiŋ ti ko police kontaanita baake puru maakoyiroo la meŋ be ko ɲiŋ kafoo meŋ bota naŋ Germany be siiriŋ Gambia bankoo kaŋ aniŋ European Union ka bambandiroo ke kuwo la ko of its strategy, komeŋ ɲiŋ feeroolu mennu ye i dadaa teŋ planoolu la karoo la puru over the years, sanji jamaa waatoo meŋ na i be Gambia bankoo kaŋ. Aniŋ fanaŋ ka a je ko, i ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko the edifice, wo le mu buŋo ɲiŋ, will address, komeŋ ɲiŋ buŋo bi naa ke la kuu le ti meŋ, niŋ i naata ɲiŋ loo feŋolu la karoo la, i ka a fo meŋ na infrastructure puru bankoo kaŋ, ŋataŋolu mennu be ɲiŋ bunkuwolu la karoo la, niŋ i naata polisoolu la karoo la, and put them on a strong footing, komeŋ i si naa naa ke londi siŋ kaŋ, meŋ be bambaŋ na baake, meŋ si naa beteyandiroo soto noo ka futa dulaa to daameŋ, taamandiriɲaalu la kuwo le, i ka a fo meŋ na performance be meŋ dii la niŋ i naata komeŋ polisoolu la dookuwo ɲiŋ na, i ka a fo meŋ na policing mandate under the democracy, sako niŋ i naata democracy i ye a kanu ɲaameŋ. The EU ambassador Corrado, meŋ be siiriŋ Gambia bankoo kaŋ, Pampaloni, komeŋ a kontoŋ meŋ di describe, a yitandiroo ke meŋ na ko ɲiŋ project o ɲiŋ as an important milestone, komeŋ kuu le meŋ ka a soto a be beteyaa la baabaake le, is a milestone, komeŋ kuwo ɲiŋ a kummaayaata towards ka naa naa puru muŋ na doroŋ ka taa bambandiroo la karoo la niŋ i naata polisoolu la dunoo meŋ ti, aniŋ fanaŋ community security wala jamaa tankoo be soto la jee ɲaameŋ. It is my hope, komeŋ a ko a be ɲiŋ be ke la a la jikoo ti ko that upon meŋ be dendiŋ kuwolu kaŋ completion, komeŋ ɲiŋ project o puru ka a baŋ, a be jikiriŋ ko niŋ wo keta, a ko ɲiŋ dookuulaalu mennu be ko polisoolu to will have conducive, naa dinkiraa soto la daameŋ, working environment, komeŋ i la dinkiraa ɲiŋ be beteyaa la baake le puru itolu be dookuwo meŋ ke la Gambia diŋolu ye. Ate Pampaloni ko a la jikoo be wo kaŋ ne niŋ ɲiŋ dookuwolu kumfaata. Aniŋ fanaŋ ko niŋ i ye a jiibee communities will realize, naa dinkiraalu bi naa loŋ na le ko komeŋ improvement la karoo la, wo leŋ kuwolu be naa naa be beteyaa la ɲaameŋ in security, wo leŋ tankoo la karoo la through ka tambi miŋ to le, i ka a fo meŋ na proactive policing, komeŋ ka naa naa ɲiŋ moolu, ka naa ke moolu ti i si kafu ɲoo ma ka bambandiroo ke kuwolu la, i si naa, niŋ i naata i la marali ɲaa la, i ka a fo meŋ na policing the right of the inmates, sako moolu mennu la ɲantoo ɲanta ka loŋ a si beteyaa, wo le mu ko tolu mennu be maroo koto jee to, i ka a fo meŋ na inmate, wo le mu kasutonkoolu teŋ, be better protected, i si naa naa puru i si tanka noo ɲaameŋ, aniŋ fanaŋ there will be a significant reduction of crime in the Greater Banjul area. Aniŋ fanaŋ ɲiŋ si naa ke kuu ti fanaŋ meŋ si naa naa talaaroo ke feŋ na, komeŋ kuujawolu mennu ka ke Banjul na dandaŋo ɲiŋ na, Ambassador Pampaloni Corrado a ye meŋ yitandi. Ka continuer, ɲiŋ kafu kiliŋo be siiriŋ Gambia bankoo kaŋ, GIZ, ko country component manager meŋ be siiriŋ Gambia bankoo kaŋ, meŋ mu i la manager ti, ka a fo a ye Doctor Marion Popp. Komeŋ aniŋ fanaŋ a ye meŋ dantiyaa ko GIZ, komeŋ ɲiŋ kafoo ɲiŋ is committed, be pareeriŋ puru ka faasaaroo ke, maakoyiroo ke polisoolu la, komeŋ i ka a fo meŋ na puru i si naa dookuwo ke noo sako moolu la, niŋ i naata meŋ a be ke la center service komeŋ itolu la dookuwo dulaa ɲiŋ, and best practice komeŋ, meŋ be ke la dookuwo ti meŋ a taamandiriɲaa be beteyaa la komeŋ i ka a fo meŋ na policing, komeŋ itolu la dookuwo mu meŋ ti hadamadiŋolu la tankaɲaa aniŋ bankoo la tankaɲaa. Musoo ɲiŋ a ye meŋ yitandi jee to ko a be yiilaariŋ ɲiŋ na ko, that the model komeŋ ɲiŋ police stationolu teŋ will go a long way, ɲiŋ be naa ke la kuu le ti meŋ a be naa meŋ sotondi la wo le mu maakoyiroo la, faasaaroo la puru ka keloo ke kuwolu la meŋ be ko niŋ i naata gender based violence, komeŋ musoolu la karoo la sako, moolu ka fatanfansewo meŋ samba naŋ musoolu niŋ kewo teema, wo a be naa keloo ke la puru ka wo talaa. The ceremony, wo beŋo ɲiŋ to komeŋ foundation stone i be a laa kaŋ waatoo meŋ na komeŋ jumaa la jiyaa wo le mu policeolu, ko by the police public relation officer, wo le mu policeolu la relation officer meŋ be ko, meŋ be policeolu niŋ moolu teema meŋ ka diyaamu ka a fo a ye ko Superintendent Lamin Jai. A ye yitandiroo ke jee to ko the Serekunda Police Station as crucial, komeŋ dinkiraa leŋ jee, kuwo le be jee to meŋ ɲiŋ kuwo a kummaayaata a la kuwo to baabaake le, komeŋ meŋ a naata santeŋ it comes to law enforcement in the Gambia. Sako niŋ i naata puru karolu la meŋ be ko, meŋ be na bankoo la luwaa sembentuyaa kaŋ, Serekunda mu dinkiraa le ti, police station ɲiŋ jee kummaayaata kuwo ɲiŋ to baake le. Hani bii, ŋa continue kibaari doo ɲiŋ meŋ be ko musoo meŋ ate, a ye kalaamiroo ke ko ate kodoo dii moolu la meŋ be ko daandirilaa meŋ taata fo dalasoo 215,000. I naata a muta le ko ate ye kumakaŋ ne dii kiitidulaa, polisoolu la ko meŋ mu feŋ ti meŋ a maŋ soto. Faniyaa lem, n si a fo wo ɲaama. So, kibaaroo ɲiŋ kuŋo to, i ye wo le toki jee. Kibaaroo meŋ ye a safee wo le mu Amadou Jadama ti, Standard la kibaari taalaa. Ka continue meŋ be ko Amadou ye meŋ safee, a ko Principal Magistrate Mohamed Krubally, Brusubi Court, talaata luŋo la, a ye moo muta, a sentence, a ye luwaa laa a kaŋ meŋ be ko, i ka a fo a ye Aissatou Dramé, puru aniŋ fanaŋ i ye a alamaani feŋ na komeŋ wo le mu dalasoo 25,000 in default, komeŋ wo be ke la kuu le ti niŋ a maŋ wo joo a bi taa kari 6 bunjaŋ a ɲanta ka wo le laa kasoo ɲiŋ to. Wo kamma la a ti Madam Dramé ɲiŋ Amadou ye meŋ fo was found guilty, komeŋ luwaa ye a muta komeŋ i ye ate tuumi tuumidulaa kiliŋ ne la i ye meŋ daŋ a kaŋo la, komeŋ ate a ye kuma le dii meŋ maŋ ke tooɲaa ti niŋ i naata to the public, jamaa la ko public servant wala mu polisoolu la, komeŋ a ye meŋ dante, wo ye a tinna luwaa ye a muta le, komeŋ luwaa maŋ soŋ ka taa police ka kuma fo jee to meŋ niŋ tooɲaa maŋ taa. Reading the brief facts in the court, komeŋ feŋ karaŋ meŋ be ko meŋ bota tooɲaalu la karoo la kiitidulaa ɲiŋ to, police prosecutor, moo meŋ be ko polisoolu meŋ be a kiitindi kaŋ, i ka a fo meŋ ye Sagin Alieu Faye, a ye meŋ dante komeŋ, kuwo meŋ keta waatoo la, happened on July, July karoo meŋ be a kono tili 3 la, when the accused, ate ɲiŋ musoo meŋ be tuumiroo ke kaŋ teŋ, i ye a tuumi teŋ komeŋ reported at Old Yundum, a taata Old Yundum Police Station ɲiŋ to daameŋ, ate musoo ɲiŋ met a woman, aniŋ moo le benta ate ye meŋ fo wo to ko, standing at the Trust Bank, a be looriŋ Trust Bank, bankoo ɲiŋ to Yundum, who begged, meŋ ye a daani kodoo la meŋ be ko dalasi 15, which she obliged, komeŋ a naata naa wo dii a la. A ko bari niŋ i ye a jiibee the accused, ate ɲiŋ musu kiliŋo ɲiŋ naata naa tenteŋ a ye meŋ fo, wala a ye meŋ kalaame, wo le ɲiŋ ti ko that she ended up with withdrawing. Kuwo naata naa labaŋ ɲaameŋ a taata puru ka a la kodoo faŋo meŋ be banko to, meŋ taata fo dalasoo 215,000, a naata naa taa ka wo le bondi a la accountoo ɲiŋ to. Komeŋ ate meŋ fo kaŋ wo le ɲiŋ ti a naata naa wo kodi kiliŋo sika le a dii ate ɲiŋ musoo ɲiŋ na and with the Tecno mobile phone valued at 4,000. Aniŋ fanaŋ a la mobile meŋ i ka a fo a ye markoo ɲiŋ mu Tecno mobile phone le ti, a wo fanaŋ meŋ si a fo dalasi 4,000, a naa wo bee le sika aniŋ kodoo ɲiŋ 215,000, a wo dii musu keebaa ɲiŋ, ate la kumakaŋo ɲiŋ daa ye meŋ fo police. Ka continue, hani bii a ye meŋ saata kiitidulaa ɲiŋ to, acting on this information, puru ka taamandiroo ke kuwolu la meŋ be ko a ye ɲiŋ kibaaroo meŋ dii teŋ, poliisoolu naata naa safeeroo ke puru ka taa miŋ to ɲiŋ bankoo meŋ a fo teŋ, puru ka a je ko ka kuwolu tooɲaayandi, whether fo ɲiŋ amountoo meŋ a ka a fo teŋ, kodoo meŋ nankamoo a ka a fo teŋ, was withdrawn, fo i ye wo bondi le, aniŋ fanaŋ, whether the CCTV fo jee to, ɲiŋ bankoo ɲiŋ to, aniŋ bankoo ye banta la kameraalu meŋ be jee to, komeŋ puru meŋ si bula noo ɲiŋ moonoo kaŋ meŋ, bari CCTV ka recording ne ke le, i si naa je noo fo ate, a ye meŋ fo teŋ fo wo image meŋ finta fo tooɲaa le, ɲiŋ ne safeeroo ke bankoo to, poliisoolu teŋ puru ka wo tooɲaayandi. The accused while transaction, komeŋ waatoo meŋ na ate ɲiŋ moo kiliŋo meŋ, musoo meŋ, a ye ɲiŋ kumakaŋo fo teŋ, i ye meŋ tuumi tapaleyaa la teŋ, ko fo a be ɲiŋ transactionoo ke kaŋ ne, wala waatoo meŋ na a lafita ka ɲiŋ kodoo bondi fo CCTV be wo bondi noo la. The bank reply, bankoo naata naa jaabiroo ke komeŋ kisikisiroo la karoo la, wo tiimoo ɲiŋ that no such amount, komeŋ itolu ye meŋ yitandi, ɲiŋ ka kodoo meŋ fo teŋ, wo maŋ withdrawn, i maŋ wo fintindi bankoo ɲiŋ kono, meŋ ɲiŋ accused personoo meŋ a ye ɲiŋ fo teŋ, ko there was no footage, ɲiŋ kamera maŋ bula ate noo kaŋ meŋ, kamera maŋ feŋ yitandi komeŋ ate si bula la a noo kaŋ ɲaameŋ ka ate je, wo waatoo la, a ye ɲiŋ kodoo bondi ɲaameŋ meŋ be ko CCTV, komeŋ poliisoolu ye meŋ fo kiitidulaa to ko bankoo ye meŋ tooɲaayandi. The police prosecutor, komeŋ poliisoo meŋ be a kiitindi kaŋ, naata naa tenteŋ, i ye meŋ yitandi jee to, wo le ɲiŋ ti ko, puru was established, komeŋ i ye feŋ londi ko, that the accused, komeŋ ɲiŋ moo meŋ i ye a tuumi teŋ, was entrusted, moo le mu, i ye a donto kodoolu la, kodoo meŋ taata kaaɲaŋ dalasoo 297,500, komeŋ jumaa le ye a donto wo la, wo le mu a kotoo musu keebaa, meŋ a be siiriŋ America bankoo le kaŋ, which, wo kodoo ɲiŋ a naata naa muŋ ne ke use for her own business, komeŋ a be meŋ taamandi kaŋ a faŋo la business ɲiŋ, a be wo le taamandi kaŋ safaaroo ɲiŋ. And that she confessed, komeŋ musoo ɲiŋ a naata naa meŋ fo poliisoolu ye ko that the statement she earlier gave was false. Ate faŋo naata naa soŋ ne kabiriŋ kuwo ɲiŋ kandita a kaŋ, a ye tiliŋ ko a ye meŋ fo poliisoolu ye tooɲaa te a koto, a ye meŋ fo jee to. Madam Drammeh ate musu kiliŋo ɲiŋ, a ye daaniroo ke kiitidulaa la ko, I was desperate, komeŋ ate a jaakalita le, a keeɲaa le bota a kono that, wo le ɲiŋ ti ko is why muŋ ne mu kuwo ti I got involved in this, komeŋ dayiloo meŋ ye a tinna faŋ a bulata ɲiŋ kuwo kono. A ko, I did not misuse my sister's money either, but I used it to help my husband. A ko a maŋ a baari musoo ɲiŋ kotoo, musu keebaa ɲiŋ na kodoo, a ko a maŋ a misuse, wala a maŋ a duŋ saala kala la meŋ a maŋ beteyaa, bari meŋ keta kuwo ti doroŋ kodoo ɲiŋ, ate kodoo ɲiŋ ke muŋ ne ti, a keemaa, a wo le maakoyi jee, wo le ye a tinna kodoo ɲiŋ tiɲaata a bulu, a la foroo ɲiŋ to. In passing his sentence, waatoo meŋ magistrateoo be a la soroŋ kaŋ, waatoo meŋ na, komeŋ a baarata kuwo meŋ na, the trial magistrate, komeŋ ɲiŋ Krubally, ate le mu magistrate meŋ be siiriŋ a la kiitiyo ɲiŋ kunna, Amadou ye meŋ fo ko, a ye meŋ dante, wo le ɲiŋ ti ko, he has considered, a naata naa ka jiibeeroo ke kuwolu la de, ka a je ko kuwolu be alihaaloo meŋ to, kuwolu keeɲaa meŋ be ko of the charge, komeŋ a ye meŋ laa a kaŋ, and the honesty, komeŋ tiliŋo la karoo la, komeŋ ate, ɲiŋ moo meŋ ye a tuumi teŋ, a naata naa a ye tiliŋ ne, in not wasting, a maŋ naa puru ka kiitidulaa taa ka i la waatoo ɲiŋ, ka a tiɲaa i bulu puru muŋ na doroŋ, ka naa ka faniyaa koteŋ fo, wo ka balaŋ kuwo la, wo kamma la ɲiŋ naata naa jiibeeroo ke le de, meŋ be ko magistrate ɲiŋ, wo kamma la waatoo la, a naata naa consider ke ate accused person puru a si naa kaaɲandiroo ke kuwolu la meŋ be ko sako daliiloolu la sababoo la meŋ he found shocking, komeŋ ɲiŋ naata naa ke a ye kuu ti meŋ a ye barankaŋ kuu le mu, aniŋ fanaŋ, touching, komeŋ balafaa naata naa soto a ye jee to baake magistrateoo ɲiŋ na karoo la, wo ye a tinna ko he said the Madam Drammeh show remorse, komeŋ ate magistrateoo ɲiŋ Amadou la safeeroo to, komeŋ ɲiŋ kabiriŋ a ye ɲiŋ woosi kumoolu fo a ye, aniŋ a naata naa je meŋ ye ɲiŋ kuwo saabu. So a naata naa jiibee a ye talaaroo ke a ye kuwolu la de, bari kuu le faŋo balatiyo taamata le, Ate magistrate ɲiŋ, wo kamma la Madam Drammeh ɲiŋ, i naata naa meŋ yitandi kiiti dulaa to, wo le ɲiŋ ti doroŋ, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ a nimisata a la le, a keta a fee le, ka meŋ na remorse, a wo yitandi kiiti dulaa to, wo waatoo le mu magistrate o bala naata naa ka fo a ye, ka a je ko pour que alamaan dalasi 25 la, wo daamoo kari 6 in default imprisonment. So, ɲiŋ ne mu kumakaŋo ɲiŋ ti. So, ŋa a miira, saayiŋ ŋa a jiibee, we have 1 hour 30 minutes, that's the maximum. We have already get to the point. That means we have consumed all our time. So ŋa daŋ ali jaŋ, n si a fo ali ye ko we call it a day, because n taata nuŋ point le hani bii, I don't think point i la online paper ɲiŋ, let me see. OIC Gambia says circulate Radisson Blu email bogus and fake. Komeŋ kunuŋ be la ŋa a je, i maŋ a publish kaŋ, OIC la karoo la meŋ be dendiŋ company meŋ ye a toolaa ko wo le be ɲiŋ hoteloo loo la, i ka a fo a ye Blue Banjul, ɲiŋ OIC la ɲiŋ hotel baa ɲiŋ. I ko company ɲiŋ naata naa leteroo safee ko itolu daa maŋ tara ɲiŋ project o kono. Bari i ko emailoo meŋ moolu ka a fo purported from ɲiŋ Radisson dinkiraa ɲiŋ to ko, feŋ ne mu wo emailoo meŋ naata internet bundaa to, meŋ be circulate kaŋ kunuŋ, tooɲaa te a kono. Komeŋ point m be itolu la funkoolu le brief la doroŋ i la headline o, because time o te m bulu. Government commit 7.5 million ahead of Commonwealth Islamic Game. I ko Mansakunda, ŋa a jiibee whether it's today or kunuŋ ne mu. Wo le mu bii taa le mu, Mansakunda be pareeriŋ pour ka dalasoo miliyoŋ 7,500,000 pour ka naa feŋ sabati ka meŋ na Commonwealth, komeŋ na Angale kaŋ foolaalu la bankoolu i la misilimeyaa feeyaa meŋ ɲanta ka ke ka meŋ na Islamic Game. Jumaa le ye a safee, wo le mu Arafan MS Kamara ti. So, ŋa taa kibaari doo fanaŋ na, meŋ fintita point ɲiŋ suba saayiŋ teŋ, komeŋ update meŋ ke US State Department's Trafficking in Persons Report 2022 marks Gambia at Tier 2. Komeŋ Amerika bankoo kaŋ, i la mansakunda ye yitandiroo ke ko niŋ i naata moolu la karoo la mennu ka hadamadiŋolu business. Ɲinaŋ saŋo kono, i ye ripootoo meŋ bondi, meŋ be dendiŋ Gambia la karoo la, i ko Gambia be fulanjaŋo le to, niŋ i naata kuwolu. Ko the US State Department's Trafficking in Persons Report 2022 rank Gambia at Tier 2. Banjul, The Gambia, on July 19, 2022, the US State Department released the 22nd annual Trafficking in Person, TIP report, assessing anti-trafficking efforts of 188 governments, including the Gambia. The report ranks the Gambia to second tier after assessing the country as not fully meeting the minimum standard for the elimination of trafficking in persons set forth in the Trafficking Victims Protection Act, TVPA, of 2000, but making significant efforts to do so. Komeŋ doroŋ meŋ fo kaŋ, kabiriŋ ɲiŋ assessmentolu ye a ke bankoolu meŋ taata fo banku 188 mennu be ɲiŋ hadamadiŋ trafico kono, komeŋ niŋ i naata a jiibee i ye Gambia londi ɲinaŋ saŋo taa to, wo le mu fulanjaŋo to ɲiŋ banku 188 la, komeŋ niŋ kuu mu Gambia daa, moolu be ɲiŋ kuwo ke kaŋ ne baake de, semboo la a maŋ ke domandiŋ ti. Bari i ye meŋ yitandi doroŋ wo le ɲiŋ ti ko ɲiŋ mu feŋ ne ti bankoolu meŋ ye assessment ke ɲiŋ kuwo la as not fully, komeŋ bankoolu meŋ maŋ, komeŋ minimum, komeŋ niŋ i naata standard duniyaa bee lafita a la ɲaameŋ pour ka ɲiŋ kuwo faŋo mumoo bondi duniyaa kono meŋ be ko ka hadamadiŋo safaari. Ko ɲiŋ traffic victimolu pour ka i kanta, wo luwaa meŋ be looriŋ i ka a fo i ye ko Act TVPA, wo meŋ sotota 2000 saŋo kono komeŋ Gambia. Ko i be a kata kaŋ ne pour i si a dandi noo ɲaameŋ, bari i be looriŋ ranko meŋ to wo le mu, rank fulanjaŋo, banku fulanjaŋo, meŋ be ko ɲiŋ banku 188 ɲiŋ to. So ŋa taa, komeŋ jaŋ a maŋ jara ŋa muru wo to kaŋ, komeŋ EU ambassador lay foundation stone for Gambia Police Force, komeŋ m bota meŋ karaŋ na, Standard ate wo niŋ wo bee mu Ghana face outbreak of high infectious Marburg virus declared. Ghana bankoo kaŋ kuraŋ ne finta jee ka a fo ko foloo la meŋ a be janjaŋ kaŋ semboo la, ka meŋ a ka moolu muta, ka a fo meŋ na infectious, ka meŋ kuraŋo ɲiŋ, a ka moolu muta le, ka a kumandi kuraŋ jumaa la, wo le mu Marburg virus, komeŋ a virusoo meŋ be foɲoo kono, i ka a kumandi wo la. Tourism Minister Bah meets Gambians in the UK. A taata Angleterre bankoo kaŋ, Hamat Bah aniŋ Gambiyankoolu benta mennu be siiriŋ Angleterre bankoo kaŋ. Population Affairs Director says Gambia's population estimated to increase by 38%. Musoo meŋ be maraliŋ Gambia moolu la nankamoo la, meŋ ka taamandi, director ɲiŋ a ye meŋ dante, a ko Gambia la jamaa be lafaa la, i ye meŋ hayima, a bi taa ɲinaŋ 100 kono siidulaa 38, a be lafaa la wo la. GCCI engage financial service providers dialogue on agric financing. Wo le mu meŋ marata na samaa sene feŋolu la, aniŋ fii feŋolu la karoo le ka a fo GCCI, komeŋ ko niŋ i ye a jiibee santeŋ, i niŋ financial service provider mennu ka kodoo fere puru ka moolu donto kuu koteŋolu la teŋ, i niŋ ka kacaa kuwolu la meŋ be dendiŋ, i si naa kodoo duŋ kuu kunna meŋ be ko i ka a fo na senoo bundaa ɲiŋ na. WANAP, wolu fanaŋ dunta kuu kono meŋ be ko political partners wolu la karoo la niŋ i naata feeri koteŋolu la puru dispute resolution, komeŋ ɲoo saboo meŋ ka tara moolu teema, wo dialogue i ye wo le dati Gambia bankoo kaŋ, i ka meŋ na engage political parties, komeŋ political parties wolu le kafundi ɲoo ma puru ka kacaa ɲiŋ kuwo la, i si naa sotondiroo ke noo kuwo la meŋ be ko alternative dispute resolution ka a kumandi ɲaamiŋ. Aniŋ fanaŋ, hani bii point, Adonia Art Foundation present cash prize to winners of artists in schools competition. Ɲiŋ kafoo fanaŋ naata naa prize o dii komeŋ moolu mennu kaɲeeta, ka meŋ artistolu teŋ karambuŋolu to, i ye ɲoo seeyaa meŋ ke kuwolu la. So, wo fanaŋ danta wo le to ka bo point, n te a bee detail noo la from point, but mostly i la kibaaroolu dayiloo meŋ ti aniŋ kibaaroo faŋo meŋ fintita jee to, ŋa wo le yitandi ali la teŋ. So we call it a, n si a fo ali ye ko m be daŋ na jaŋ ne, ala baraka, a niŋ ali baadimmaa, ala jaata malem. Radio Spain bankoo kaŋ, sali saatoo ɲiŋ kono.